Кризис хаҕана ким эрэ били время возможности диир, ким эрэ туох диир. Вообще не стоит что-то рисковать этилерсе. Все наши клиенты увеличили продажи 3 миллиард, 2 миллиард курдук. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, Олох эргиирэ канал эһиги дьиэҕитигэр ыалдьыттыыр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы олорор Дьулустан Табун. Дорообо. Дьулустан Fox Pro компания салайааччыта биһиэхэ бүгүн бэйэтин олоҕун уонна компаниятын туһунан кэпсии, сэргии ыҥырда. Онон биһиги киниэхэ ыйытыылары биэрэммит аһаҕас кэпсэтиибитин саҕалыырбытын көҥүлэ. Дорообо, Дьулустан. Дорообо. Дьулустан билигин тугунан дьарыктанаҕыный? Биһи бу Фокус Про диэн тэрилтэлээхпит ити консалтинговый услуга диэн ити урбаанньыттарга хайдах тэрилтэлэрин хайыннарарга консультациянан биэрэбит. Оннукка билигин хамаандабыт сүүрбэччэ киһи бииргэ үлэлиибит онно ити сылга үс сүүсчэ тэрилтэҕэ көмөлөһөбүт кинилэр били атыыларын эргиэннэрин улаатыннарарга реклама маркетинг өттүн күүһүрдэргэ уонна хайдах үлэһиттэрин мотивациялыырга ити элбэх баай коллективка туох баай били обстановка ыарахан оҕус хаддаран үчүгэй отношение хоох коллективизм хоох ону ол түмүл үчүгэйдик хаарыстаан үлэлэтэргэ көмөлөһөн биэрэбит онну үлэлиибит саһалаан биэрэҕит да онтон ол тэрилтэлэр иккистээн кэлэллэр туһиэхэ биһиэхэ обычно туохпут урбаанньыктар от двух месяцев до восьми месяцев оны хайылар үөрэнэллэр уонна консультациялар. Урбаанньыктар бэйэлэрэ, ол аата тэрилтэ салайааччылара бэйэлэрэ кэлэннэр үөрэнэллэр эһиэхэ да? Биһиэхэ туох отон тэрилтэ урбаанньыга уонна заместителлэрэ салайааччылара үөрэнэллэр. Онтон үлэһиттэргэ анаан стратегия егин бар дуу? Холобур. Туох холобур туох биһи туох диэн хайыбыт ити коллективка холобур 10 киһи буоллаҕына хүлбэ барыһан хаамай активнайдар икки киһи кэлиэхтээх. Биһунча үлэһиттээх коллектив буоллаҕына уонча киһи хаамай активнайдар хайан биэхэ дьаллар. Онтон дальше бэйэлэрэ уже коллективтарын хайылар үчүгэйдик уже халыйан уһайдан кирэн баралар. Оннук семинардар онно өссө туохтар буолалларый? Биһиэхэ дьигинэ основной услуга диэн сопровождение. Вот биһиги ылбыт тэрилтэни от начала до конца били харыстааммыт уонна атыларын улаатынарын биэрэбит. Оннукка элбэх өйдөтүү үлэтэ барар. Тоҕо диэтэр биһиэхэ ити улахан тэрилтэлэр кэлкэлээччилэр даже с миллиардными оборотами. Там сүүсчэ 200 үлэһиттээхтэр, но сыыһа-халты оҥороннор үлэһиттэрэ баран хаалаллар, үчүгдүк хонтуруоллаабаттар, ымыйбах сыыһалаахтар. Оннукка бастаан били салайыы үлэтин мышление түмүлү уларытар ханаада. Ол иһин били өйдөтүү үлэтин ырбаахайыбыт, били семинар өттүнэн, консультация өттүнэн, потом уже олоххо киллэрэргэ по этаптан бартан хонтуруоллаан беребит. Онтон билигин ити мин билэрбинэн вебинардар иһин бара тураллар дии. Ити вебинардар кимнээх ханаллаахтарый? Биһиэхэ ити вебинарбыт раз-раз булаччы, ити улахан маҕаһыыннарга начинающий урбаанньыктардарга онно орто хос тэрилтэлэргэ эмиэ аналаахтар бааллар. Онтон тэрилтэ маннык туга холобур ханнык миэстэтин игин анализтаан иһин көрөҕүт Аһым истин хайын көрөбүт. Ити туох бастаан биһи тэрилтэни ыламмыт кини тугун ырынагын анализтыбыт. Холобур туох буолааччы ити даже по телефону 15 минут иһигэр ити хайыахха сөп. Ити били холобур этэр аадырыһын холобур продуктовый магазиннарга особенно. Онно сразу аан көрөбүт холобур чугастыы сүүсчэ дьиэ бар, квартира бар, биир дьиэ ыйга 30 тыһыынча аска барыр, например, биир семья. Ото 3 миллион барыллар аска. Ол 3 миллионтан кинилэр максимум 3 күн биир ылахтарын сөптөр. Хин бир конкуренция диэн бар буолла. Вот ол иһин выручкалары 1 миллион. Оны элбэх пай тэрилтэҕэ туох буолааччы? 1 миллионтан били поставщиктарга расход, арендаҕа расход, хамнаска расход, ону в ноль үлэлэр. Тоҕо диэтэр изначально сыһымес талбыттар. Ону үчүгэй били анализтаан баратын били ырытан биэрэбит. Онтон онно конкуренция здоровая конкуренция нуччалыы эттэххэ баар буолуохтаах диэн дии. Оннуку иһи хайдах саһылыгытый? Туох конкуренция түгэр көрүсэ туох бар хэп. Хайдах түөххэ хэби. Урбаанньыттарга вообще маннык конкуренция хоох буоллаҕына хэп кииннэр ырыынактарыгар ырыынак бэйэтэ хоох. То есть клиентура элбэх хаччы биэрэр кыах хоох. Ол иһин конкуренцията хоох бизнес идея бар буоллаҕына туһа хоох. Ити элбэх паай били особенно хаҥалааччы урбаанньыттар били токуйдулар. О, маннык идея дьокуускайга кэлэлик, блин, арыйыаҕым, оччоҕо харазы бизнеһым айдыа диэн. Наоборот, оннукка вообще тоһо-тоһо хаччы баара эбит олар уже конкуренция элбиэтэ. Онтон аһары улахан конкуренция буоллаҕына, Ол аата рынок улахан, хаччы элбэх эргийэр. Ол иһин улахан рынокка киирдэххэ быдан туох можно преуспеть. Ол иһин элбэх конкуренцията куттаммакка оннукка киирэн үчүгэй үлэлиэххэ наада. Онтон онно арай хамаандаҕын били арыйаргар да, холобур буоллаана, тон билигин эдэр ыччаттар ордук сама занятостька бардылар дии. Ити тыҥырах оҥоруута, хаас оҥоруута дии бэйэлэрэ бэйэлэригэр үлэлииллэр. Оны эн туох дьаһаныгыный? Отон үчүгэй дии. Үчүгэй да. Ол ол онтон холобур бэйэн үлэлииргиттэн ылан салон красоты арыйан кэбиһэххин сөп ту? Аха туох холобур конкретно салон красоты көрдөххө сөп. Киһи бэйэтэ үлэлээн спокойно 100 тыһыынча оҥорон сөп бэйэтигэр. Холобур ити орто хамнастан почти икки ый улахан буоллаҕа дии. Бэйэтиттэн олорон спокойно олорон сөп. Но элбэх киһи онтон били ыхалайан хаалар. Ол иһин били барытын бэйэтин оҥорор буоллаҕа. Ол иһин били ол иһин 2-3 үлэһити ылар. Но 2-3 үлэһит гыннаҕына выручката максимум 400 тыһыынча буолар, онтон аҥаарын үлэһиттэригэр биэрэр, арендаҕа и так далее, уонна прибыль иһимир 100 тыһыынча буолар. Ол иһин ити самозанятостька туох баай, итинник услугаҕа работа больше, а прибыль такая же буолан хаалар. Ол иһин ити салон красоты үчүгэйдик били хайалкар булан хаалалар. Ол иһин салон красоты харазы Аччаабыт иһиттэр үлэһиттээх буолуохтаах, оборота миллион 200 буолуохтаах разы. Ыйга. Ыйга. Оччоҕо биддэр 300 тыһыынча халар. Ото миллион 200-кер хас клиент бар буолуохтааҕый? Миллион 200-ке где-то тыһыынча клиент курдук буолуохтаах. Хас квадратка? Ити нормально от 60 до 80 квадратов хатанын сөп. Ол, ол хатанын сөп, просто туох оннукка с маленького уровня оннуккаттарга резкая баабыла. Ол хатан тулуйбаттар эти салон красотылар. Оннукка түргэнник резко ханады. Элбэх пай бизнеска оннук туохтар баалар. Били самозанятостан резко улахан коллективтаах буоллахха, улахан обороттаах буоллахха бидэр прибыльющий буолар. Наһаа там аспыттар. Онтон холобур бу билин биир киһини ылан көрүөххэ да, холобур миигин. Мин буоллаҕына бэйэм мастердаахпын, бэйэм билэр да. Онно мастербын уларытыахпын баҕарбат буолум. Онтон ол мастерым буоллаҕына, чэ үөрэппит да, маннык туохтаах үөрэнээччилэрдээх онно ыытар миигин. Мин биирдэ бардым, оны иккиһин уже тиийбэппин. Онно этэбин, эн миигин оҥорбутун, миэхэ, мин эйиэхэ оҥотторобун диин. Онтон уже били кини ыннара салон красоты диэн кэстэҕэ дии. Онно маннык администратор курдук олороору гынар. Мин хайыбын иччоҕуна клиент өссө көрдүү барабын да. Аттары көрдүүм ба? Атыттары көрдүүбүн да. Ага. Потом бу оннукка тох болар, били, с точки зрения предпринимателя, ол урбаанньыт или же атыттарга биэриэхтээх салоннар арыйан эбэтэр ону олорун чөйдүк үөрэтиэхтээх бэйэтин курдук оҥороллорун гына. Эбэтэр иккис вариант хынатын улаатынарыхтаах. Холобур, биэхэ были мастера, консультация, которые бэйэлэрэ хоҕотохтуу 300 тыһыынча оҥороллор. Ну там были не простые ногти, были ырханалаахтарга. И ону дьигинэ можно просто они хыналарын были көтөөн көтөөн иһэллэр. Ол иһин уже хорох киһи хатаан кинилэр кэлбэт уже. Либо хыналаах ханада, либо вынуждены үлэһиттэрэ быраханады. Вот эти салон красоты сукратык арыйабытта. Аманнык оказывается, хэп, холобур билигин боллаана олохпут таһыма үрдээтэ дии. Киһи барыта бэйэтин көрүнэр буолла, киһи барыта маникюрдаах, тыҥыраҕын оҥотторор, хааһын оҥотторор, кыламанын оҥотторор да. Холобур, клиент өттүгэр да, төһө хаччыны барыырый? Ону холобур эн буллааны клиент өттүттэн эмиэ токуйда, ай били анализтыгы паттаһиги. Аха, ону бу буллаана билигин орто хамнастаах Дьахтар ороскуотун ааҕабыт. Именно тохка маникюр ду барытын холбоон. Барытын холбоон. Именно уход өттүгэр. Эти холор би маннык объем рынка диэн понятие барса банагаабыт. Дьокуускайга аччаабыты 305 тыһыынча киһи олорор. Дьигинэ больше, но просто официальные данные. Онтон аҥаара чүөчэ 175 тыһыынча. Онтон элбэх оҕолор бааллар, онно били уон хастаахтар, где-то условно 100 тыһыынча. Уонаҕастан там хеттон састарыгар диэри. 100 тыһыынчаттан ый аайы төһө чүөчэ сылдьарга буолар салон красоты ый аайы? 10 тыһыынча 35 хеттон. 10 тыһыынча. А, салон красоты бары барыларыгар ылан көрдөхө биир салоҥҥа ду. Биир салоҥҥа 5 тыһыынча киһи сылдьар. Вообще 100 тыһыынча нэһилиэнньэттэн, чүөчэттэн хас чүөчэ сылдьар салон красоты ый аайы? Аҥаара эрэ буолуо, 50 тыһыынча. Холор 50 тыһыынча. Онно биир чүөчэ ыйга төһөнү барарый? Там, ты мин бу үчү бэттен септиңера хатах тох бу кылыман да тох. Короче, бу барта холбон төһүнү бурали. А ты меня эйин онтон эйттен ыйтабын. Мин, например, холобур сеп, холобур чэ 30 тыһынча. Ыйай. Ыйай. Эс. Хо, именно били салон красоты. Средний өттүн диэн. Тыҥырахха чэ икки аҥаар тыһын, икки тыһынча средний. Ыйай диэн. Ыйай икки тыһынча, Хо, төһөм эбэбит ону билигин тыҥырах 2 тыһыынча, кыламан 1009 мөһөөх, хаас 1007 мөһөөх, хаас өссө туох баарый? Кыламан, хаас. Чэ уонна туох депиляция, эпиляция ити киирэллэр в среднем 5000 да чэ 15 тыһыынча буолар дии. Ыйай. Ыйай. Ото холобур ортотунан ыллахха. Ортотунан ыллахха 9 тыһыынча диэххэ чэ. 7 тыһыынча. 5 тыһыынча чөчөнү барырда. Хава барабат. Орто барабаттар бу. Чэ холобур 5 тыһыынча чөчө в среднем 7 тыһыынча баралар диэххэ ыйай. 3 тыһыынчаны барыыра буолуо. Самое главное билигин. 5 тыһыынча диэххэ. Ага, 5 тыһыынча. Вот ыйайы 5 тыһыынчаны беске түгүн 205 миллион каччыр киэр салон красоталарга. Ыйайы. 205 миллион ыйайы эргие турар. Сылга почти 3 миллиард эргиэр. Дьокуускайга. Дьокуускайга. Ол 205 миллионтан холобур 1 300 оҥордоххо, 1 бырыһан ыллахха, это 2 миллион. Дегенэ вполне реально. У нас короче, есть клиенты-предприниматели, которые почти очень оҥороллор блин уже. Дегенэ вполне реально. Оччоҕуна эн оннук компанияларга көмөлөһөҕүн. Ага, ол түркүн. Онтон холобур мин тэрилтэнэр иэхпин баарым дии, бу с нуля. Эйиэхэ тиийэбин да? Эһи компанияты тиийэбин да? Биһи тоох урут с начинающими үлэчибит соппут били бастаан улахаттарга түлер дебит. Ити тот били опытын били семейный бизнес улахан бизнес үлэтагам ди. Ол били бастаан улахан сеттерге түлер эти оптимист, и Руслан Федотов, Азбука энди курдук бихончу сүүсчэ күүсүлэхтээхтэргэ түлер дебит. Онтон били с малого бизнеса бэх паки хайырыты. Биэхэ еще сложнее, а ты бы вообще кыра олин көмөлөһүнге. Олин с малым бизнесом начали работать, а потом уже эбэх пай начинающий предприниматель хайырыты. А потом баарут себелен хаянген. Олин мы с мая запустили именно обучение для начинающих онлайн-курс бар. Кинерге уже бизнес идеяларын көрөбүт. Хаста идеялаахтар, онтон ханныкка будан прибыльлаах болар иде. Обычно нахалбях идеялаахтар ахара тох фантазиялар, онтон биир кинеге хааларалар. Онтон уже ол оннука хайдах гынан клиентурун уктардарга, үлэһиттерин нанимайдырга каччы өттүн бартын хайан беребит. Онтон бу биир киһи хастаҕаны араас маннык туохтардаах тэрилтэлэрдээх буолуон сөп да араас араас например салон красотылаах продуктовый маҕаһыыннаах уонна чэ туох запчасть атыылыыр маҕаһыынна ону буолан сөп Утум онтон бэхтэр дии. Онтуктар Үстүү төттүү бесси төлләсер. Очоно киһи салайар данды бу хата. Отон халыйын сөп просто ырахан бу. Ону туох биле хорохтор хайыллар. Делегируйдохтарын надо. Кохана диэн биле хаста тугу арыялар ону биирдер яллар. Бартыга неэффективно. Ол иһин бастаан биири үчүгдүк оҥорон баран, үчүгдүк система туророн баран ити үчүгэй заместителлер үчүгэй команда буоллаҕына уже внимание отвлекайдaba план биирдер икки арыйарханады. А потом бу же үчүгэй буоллаҕына биирдэрэ. Поэтапно. Тохторо. Ол бастакы компаниябын арыйар бар төһө сыл бар? Отон считается биир бизнес үчүгдүк оҥорорго максимум 3 сыл иһигэр киһи оҥорон сөптө. Можно быстрее, конечно. Онтон если дольше была, значит, либо рынок идея кухан, либо же тох. Это либо с, с проблема эйхаде, короче, били тугра табак кетте. Салаячыга диэн да. Онтон холобур боростой билигин оччоҕуна маҕаһыын ылан көрүөххэ да. Ол маҕаһыын икки продавецтээх буоллун, биир товароедтаах буоллун, онно биир халаяччылаах. Ол салаяччыбыт тугу барытын толорор. Бухгалтериятын, тугун... Халаяччын урбаанньык туу или үлэһит? Урбаанньык. Түөтэр үлэһит. Хайдай? Нормально. Үлэлиэн хөп да? Үлэлиэн хөп. Оччоҕо кыракый компанияҕа хас минимум хас киһилээх буолуохтааҕый? Отон оннук диэн дигинэ обязательно диэн хоох деп. Просто туох обязательно хасыр буохтаах диэн короче дигинэ хоох ону биһи манныка эмиэ арарабыт короче. Дигинэ биир как предприниматель самозанятый диэн. Бэйэтэ хоту үлэлиир. Үчүгдүк хаятаҕына 100 тыһыынча может зарабатывать. Онтон олоно холобур оннукка тотор дьоннор бааллар ди самозанятый. 100 эрэ тыһыынча тотор да. Оннук же холобур били уровеньга олорор буоллаххына сайдыбаккын дииллэр батта. Ону сайдарыгар тугу гыныахтааҕый? Вот, потом, если хочет больше, uh-huh. он может усиливать свое мастерство. Холор, холор, эн, блин, как интервьюер курдук поланди. Дигине блогердер, интервьюердер даже больше 100 тысяч могут зарабатывать там, 300, 500 и так далее. Просто били бэйэр услугун еще качественно доступны болончет. Даже мастера салона красоты могут жестко только самые дорогие услуги могут делать, например. Либо нук, либо на качество работать, либо на количество. Количество было, оно уже были үлэһиттэрэ хайыахха надо, но иккис этапка туох желательно үс үлэһит сразу надо. Потому что биир үлэһит буоллаҕына туох баҕайы. Үчүйдүк постоянно текучка буолар. Киһи били холор баалар бот эти шаурма киоскалара эбэттэр эти кофе точкалар ийэ. Онно редэх пай. Киһи били хотохторон мотивация туох пай. Киһи мир били коллективы баар. Команда. Ол иһин постоянно үлэһиттэргэ проблема болар. Ол иһин желательно үс киһи бар буоллаҕына уже бэйэтэ как уже команда ячейка болар, ол иһин уже более самостоятельный буолалар. Ол иккис уровень. Онтон үһүс уровень диэн хараас иһиттэ үлэһит надо. Потому что иһиттэ үлэһиттэн биир киһи зам буолуохтаах, иһиттэ киһини урбаанньык бэйэтэ хаахалайдаан ваш успедаабат. Сын бир били жестко рядах болар. Ол иһин биир замнаах буолуохтаах, уонна уже алта постоянно үлэһиттээх буолуохтаахтар. Ол оннукка, конечно, нужно еще больше продаж, но хатаннаҕына там чистой прибыли аччаабыта үс даже до миллиона тиийэн сөп. Да, аныгыс уровень сүүрбэ киһи, онтон биһон киһи оннук баран иһэр. Баран иһэр да. Аха. Онтон холобур били өр турар тэрилтэлэр маннык өр турар тэрилтэлэр бааллар батта өр үлэлиир да 10 сылы быһа, хүрбэ сылы быһа да сайдыбакка биир биир дьиэҕэ туохтара да уларыйбат тоҕо оннук тураллар кинилэр Отон тоҕо диэҥҥэ туох да туох Так короче элбэх нюанс бар. Ону то бастатан туран туох диэн. Не умение продавать үчүгэй в сервисов. Особенно в Сахаре жесткая проблема. Үчүгэй умение продавать плохо, потому что үлэһиттэр сатаан сапаттар. Именно управление өттүгэр. Ол куһаҕан, потому что финансовый өттө куһаҕан. Финансовый өттүгэр били хамнаска били үчүгэйдик төлөөбөттөр, либо бэйэлэригэр тиийбэт, короче, ол ону хатаабаттар. Но если смотреть выше, оно то аты куһаҕаны тоҕо диэххэ маркетинг реклама өттүн хатаабаттар. Билигин уже маркетинг били күүрдэҕэй, ол иһин били рекламаҕа маркетиҥҥа киһи хатаабатаҕына уже хатыыр киһи атытылатар, хатаабат киһи атыты кыччаан халар. Маркетинг зависит от рынка. Например, бывает так, что в некоторых рынках нужно Инстаграм усиливать, запрещенный в России, а в некоторых нужно там отдел продаж, радио и так далее. То есть он там зависит. И при этом рынок хорор потолок рынка диэн бар. Хорох тэрилтэ хайдах тахайдар холоор тибиһи анализтан беребит. Бу, бу тэрилтэ төһөнү улаатын сөби балтараты уликки төгүл. Хорохтор могут в 10-20 раз вырасти, били потенциаллары именно сам рынок үчүгэй бай. Хорохторго потолокка тиийэн хаалбыт буолалар. Оны хас талыы эрэдинэллэр хаан туоттар. Просто били потолокка тиийбиттэр, били объем рынка маленький. От этого зависит. Но почему сам предприниматель выбирает такой рынок маркетинг с продажей персонала? Потому что мышление самого человека. Потому что тут зона комфорта диэн били истүүкү Бэйэтэ человек подстраивает под себя все остальное. Если человеку нормально зарабатывать 50 тысяч, он бартынан уже оҥорор. 100 тысяч нормально зарабатывать планами он уже оҥорор. Если человеку нормально 300 тысяч зарабатывать, кини любыми путями онно сөптөөх рынокка киирэр, онно сөптөөх маркетинг оҥорор үлэһиттэринэн ҥайдар. Ол иһин дьиҥинэн барыта бу манна бар. Төбөҕө барды. Төбөттөн бар. Чэрим Дьулустаан оҕо сааспытын санаан ааххайр. Эн хантан хааннаах, кимтэн кииннээх уол оҕото буолаҕыный? Мин урбаанньыттар семьяларыгар төрөөбүтүм. Аҕам урбаанньыт, ийэм урбаанньыт. Мин ити өйдүүрбүттэн аҕам били коммерсанныыр этэ. Ырыынакка тылыыр этэ, древелинэн, массыынанан товар тарҕатар этэ, хайыр этэ. Онтон обороту улаатан хайаан ити гаражпытыгар атылыр этибит товары. Маҕаһыын оҥорон да? Атын магазин у дома диэххэ гаражтан сөп. Онно мин балтым бастаан үтүмнэһэччүбүт. Онтон ити атыы эргин элбээн-элбээн уже били бастакы маһаабыттара 200 билигин уже бүрүгү алталахан маһанаахпыт. Икки общепит, сүүсчэ үлэһит, торговый центрдарын, короче, билигин ону билигин Ону билигин ким салайарый? Билигин Бүлүүгэ дьонум иккин халайаллар, но кейиннэр билигин уже текучкаттан тахсан ити стратегия өттүн көрөллөр, ити новый проект өттүгэр. А так иһигэр уже есть директора, заместители, руководители. Тиһин элбэх управляющий штаб билигин уже уонтан тахса. Онтон эн онно көмөлөһөҕүн да? Штатка баргын да? Штатка оһоппун, мин били стратегия өттүгэр один раз в год стратегический тоҥоробут сессия, оны хайыбыт, направление хайымбарамыт уже. То мин хылым хоргун диэн стратегический маркетинг өттүгэр, то есть били стратегия развития бар. Ол функционал но один раз в год ең уже болар. А так ол же стратегический маркетинг был биһиэхэ фокус буруга, он уже мин основной хылым хоргум. Онно для клиентов именно уже орун берет. Бирге төрөпүттэр хаскытый? Балталаахпын. Хайдах сыһаннаххытый? Үчүгэй. Үчүгэй. Онто оҕо сылдьан? Үчүгэй там биир туох хас үс жыл разницалаахпыт онно били старший брат онно младший буоллаҕа дии. Ол тугу даҕаны били этиэрбит туохтады. Мин таһырдьа үлэлиибин, балтым дьиэҕэ үлэлиир, ол иһин вообще туккаттан отношение үчүгэй. Оҕо сылдьан ханнык эмит куруһуоктарга эн сылдьыбытын дуу? Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан? Оҕо дьон ынык элбэх кружоктарга сылдьаатаабытым. Холобур? Аҕыйах күн иҥрас курдук боксаҕа, там сонор, шашки, рисование, максимум биир сидем быраҕааччыбыт. Онтон Тоҕо? Тоҕо быраҕар этиҥ? Тоҕо эрэ интерес үөскээччитэ ол. Онтон интэриэһим диэн туох буолбута миэхэ математика өттүгэр олимпиадаларга кыттар этим. Уже ол хобби курдук буолбута уонна математикаҕа улууска миэстэлэһэр этим, республикаҕа кэлэн миэстэлэһэр этим. Ол били олимпиадник курдук уже курдук буолбут миэхэ хобби курдук интерес. Олох кыайар эрэ сыллаах кыттар этин да? Олимпиадаҕа кыайар этин Улууска хороор бастакы хороор иккис хороор үс миэстэ ылааччым. Республикаҕа хоккей кайкайчым. То хүрбэтчи эргиэраччым республика. Оттон элбэх оҕолор туох республика туттан барыттан кэлэллэр бу дии. Онтон самый-самый өйдөөн хаалбыт мүччүргэннээх сырыы бар да оҕо сааскар. Уоран табахтаабыт, туох эбитэр кистээн тугу эрэ кынан оҥоробут. Атын хырыылар бэхтэр тугу да? Эбэтэр олох маннык буруйдаммыт бириэмэҕин иин өйдөөн Тугу эрэ выделяйтан көрөргө диэн төбөр киирбэтэ. Тугу эрэ бу конкретно диэн. Чычаҕына дьиэҕитигэр традициялаах диэт бэйэҕит маннык дьиэ кэргэҥҥитигэр. Бары оттон маҕаһыын тула үлэлииргит буолуо дии. Балтыынан, бэйэн, сайыннарарга. Традиция диэн диэбит олар. Таһаҥа жыл бииргэ алааһын, төрөөбүт күнү билитээһин. Стандартында балар баһа. Отто олох маннык. Оттообутун и? Оттообатаҕын да. Вообще биһиэхэ биир семья утар жестко поставим диретибит. Хас киһи маҕаһыыҥҥа или дьиэҕэ үлэлиибит. Только основной традиция очень үлэ короче. Онтон ол көрү хас сааскыттан оннук маҕаһыыҥҥа игин аҕан аҕалбытай холобур киирэн атыылаа. Короче, биһи бастыгы маҕаһыыммыт уже мин хэттис класспар хыртапхана бар этэ, ону күмнэһэр 13 саастааххар да? Үөрэх кэннэ бастаан күмнэһэччибин. Ол иннинэ тэһимир ол не коммерсант курдук этэ буолла дии. Ол иһин ти дьиэбиттэн атылыыр этибит, там склад өттүн туймартан биле харыстыр диэбит. Онтон табаары баран ыларга иһин бассар этин дуу, Бүлүү диэн ыраах буоллаа дии, хантан ылар этий табаары? Табаары ийэм аҕам Москваттан Новосибирскайтан аччылар. Иккитэ басса сылдьыбытым ити ол хаҕана бэйэтин массыынан баран алан кэлээччи. Онно Хас кэти? Сүүрбэччэ күн уһа оннук Москваттан эргийэн хайаан кэлэн көрсө аҕам кэлэт. Онно оннук айаннаспытын да? Оннук килэчит. Хайдах этэй? Тон тоска баҕайы ин диэн маннык санаалар кэлбиттэрэ дуо ол айаҥҥа? Отон Отон дьигинэ бартын тиһин баҕайы. Дьигинэ түргэнник сартаххына даже за неделю жиэхэ. Но просто туох буолааччы. Ото били били поставщиктары көрөҕүн, закуп өттүн көрөҕүн, били хайдах процесс барарын. Онтон хаамай таска туох буолааччы ити биирдэ туохха кэлбиппит. Переправаҕа Ускуттан Ленскайга дылы переправа бар. Там уһун оҕус икки күннээх, үс күннээх тылааты. Оны бес күнүмэ кэлэсиппит ол переправа. Очерка турдугутта. Көчө оны курдук балар. Өссө Ульяновскайга генити поставкалар бытыгар эмиэ үс төрт күн кэлсиппит. Просто кэтэһээйин короче онда бытар. Ол онно хайда бириэмэни таарар дейди айым. Кинигэ бутун, кинигэ бутун. Кинигэ ааҕар этин да. Хам хөбүлүүр хөбүлээбит киниген? Тан мин ити хөбүлүүр хөбүлүүр тугум историческая уонна туохутта фантастика өттө ну фантастикаттан ити Гарри Поттеруска хөбүлээбитим уонна историческай өттүгэр Тыгын Дархан, Төлкө хаалартан уонна Чыҥыс Хаан ыйаҕын хөбүлээбитим. Онтон холобур билигин буоллаҕына оҕо сааскар төҥүн диэтэхтэринэ хас саастаах уол оҕото буолуон этэй? Мен билигин билиҥҥи жуток хэлимте наһаа туох именно бу хаам ордук билигин хата хайбаппын. Араарбаккын да? Бу билиҥҥи ситуацияҕа затишье дииллэр дии. Холобур, тэрилтэни арыйыма дииллэр. Эн туох дьаһаныгын онно? А бу манна көрсө туох ити этэллэр дии били кризис хаана. То билин частичная демобилизация хими кризис якая буолаа дии. Туох ким эрэ били время возможности диир, ким эрэ туох диир. Вообще не стоит что-то рисковать диэн Ону мен санаабар ити икки эти хөптөөх даҕаны сыһалаах даҕаны хөп. Ону туох или кризис саҕана хотите Короче, кризис саҕана не надо делать больших рискованных вложений. Ну, большие деньги хас да миллионнан диэн курдук Инвестицияны, да? Улахан инвестиция. Но во время кризиса нужно начинать маленькие действия, в первые действия, например, холор как эти эпитежин курдук самозанятые, например, да? Уже холор ким эрэ в будущем салон красоты бары буллаҕына били хайыр аҕыйах вложениялаах ити бэтиэр дьиэ оборудованиятылаах холор да либо же ким эрэ улахан салон оҥорбокко пока эти аҕыйах үлэһиттээх салон там үс төрт биэс арендаҕа киирэн уже с готовым ремонтом оннук оннук можно тоҕо диэтэргэ кризискэ элбэх баай тэрилтэ били хайыыллар морально хылыаннар эмоционально выгорайдаана били хабыллан хаалаллар потом кризис аастаҕына уже конкуренция максимально кыччыыр ол кэннэ жестко улаатар хаччы элбээн киирэн барар ол иһин ол кризиска киирбит тэрилтэлэр онно уже самый нижний точкаҕа дылы тулуйдахтарына уже эмискэ чулаатын киирэн бараллар онтон хорохтор этэллэр били кризис бүттэҕинэ биирдэ арыйыахпыт диэн кризис бүттэҕинэ хаҥа хас да ыйы быһа токкуйдаан тестируйдаан реклама үлэһиттэр туран оҥорон хайаан уже кризис аспыта уже биир сыл булан хаалар конкуренция уже күүрэ Он уже ахра поздно. Вот до кризиса нужно с маленькими вложениями, там, желательно до миллиона, били үчүгдүк үлэлээн баран, аҕыйах үлэһиттээх аҕыйах били вложениялаах, хотя бы в плюс, в прибыль работать, а потом кризис бүттэҕинэ уже ол уже опытынан уже элбэх хаччы уган уже улахан тилитин оҥорокко сөп. Онтон жестко улаатыахха сөп буолтун. Оттон билигин холобур биһи көрөөччүлэр битир тусибэлиэнитин манна дьэ үлэтэ хоо эн тэрилтигин арыйан баҕарар көрөөччүлэр баар буоллахтарына ханнык услуганы арыйыахха сөбүй? Услуга өттүн ылыахха дии. Ото ода кэлбэх дигине. Дигине холор ти эттим нити салон красоты 205 миллион хачыргир. Холорда инник барытыттан ыртахан лебэх паая. Онтон холобур билигин детсадтар тиийбэттэр дииллэр дии. Оҕо төрөөһүнэ улахан, детсадтарга буоллаҕына бу муниципальный детсадтарга үс саастарыттан эрэ ылаллар да. Билигин оҕолорун балтараа саастарыттан биэриэхтэрин баараллар. Ити детсад өттө сайдыа да. Аха, короче, туох ити эмиэ аҕан көрүөххэ сөп. Холобур биттен диибит иккиттен. Чэ иккиттен диэххэ сөп. Иккиттен хэттэҕи лаһастаах оҕо куоракка хас этэй? Түөрт тыһыынча төгүлүгүн алтаҕа 12 тыһыынча оҕо бар. 12 тыһыынчаттан коммерческай детсадка үс тыһыынча дьара олордо түөрт тыһыынча да. Бэтим дьэ. Коммерческий детсад билигин хүрбе бар да, хүрбе бесту да. Чохолобур чэ где-то түөрт тыһыынча оҕо дьэрдиэхтэ. Оннукка кыһанта хаайыгы бэпинчэни. Уон аҕыс ыйын болар средний. Оччоҕо хас боларый? Уон аҕыһы эн хаска төгүллүбүтүй? Түөрт тыһыынчаҕа Уота хаччы эргийэр, уопсайа 72 хэттэ үс сүрбэ тыһыынча. Уон аҕыһы түк. Уон аҕыһы түөрт тыһыынчаҕа ыйга 72 миллион эргийэр. 72. 72 миллион эргийэр. Миллион эргийэр да? Ыйаайы. Холобур онтон хотя бы кыра детсад оҥордоххо чэ там сүүрбэччэ отучча диэххэ да сүүрбэ биэс диэххэ уон аҕыс тыһыынчаҕа хайатаххына уже 1500 тыһыынча. Онтон, конечно, расхода элбэх. Онтон расхода наһаа элбэх. Расхода элбэх, ачаабыта 100 тыһыынча хаалар. Онтон ону хатаатахха 100 хаалар. 100 хаалар да. Ачаабыта. Онтон холобур арыйарбар буоллаҕына ол оронноро туохтары чай бу дьиэ снимайдыам да хайыам диэн ди. Төһө түргэнник окупись гынарый? Атын өкө били уже изначально үчүгэй ремонна дьиэ буллахха уже плюс-минус барталар былааны просто билмэбил хайатаххына вложение 500 тыһыынча буоллаҕына уже окупаемый үс курдук буолар. Онтон билиҥҥи дьоннор буоллааны тохтон куттаналлар дии ответственностьтан диэххэ сөп да. Ити то оҕо көрөйүтэ диэн олох наһаа улахан ответственность буо дии. Аһатыаххын наада, көрүөххүн наада, эчэйимиэн наада, ол баспытаатылтан тутулуктаах игин. Ол оннук рамкаҕа киирбит дьоҥҥо эһи көмөлөһөҕүт да? Сэтэр дэбэтим. Арыйаары гынар детсад. Онно буоллаҕына ити куттанар ответственностьтан да. Баҕар бу оҕо кэлэн эчийэн хаалыа миэхэ, дьэ айдаан буолуо диир, эбэтэр аһылыгым баҕар куһаҕан буолуо. Уже куттал була, страх баар буолаа дии бу арыйар киһиэхэ да. Оннук баҕалаах ол биир өттүнэн баҕалаах, биир өттүнэн буоллаҕына ол туохтарын били сыһаларын-халтыларын көрө-көрө сыаналыыр уонна арыйыан баҕарбат. Онно эйиэхэ кэлэн ыйытар, арыйабын да суох дуу диэн. Бу бачча хаччылаахпын, бу уже помещение ыллым, только мин мантан куттанабын, бу требованиялартан куттанабын диир. Эһи көмөҕүт. Туох Хороҕор киһи куттанар буоллаҕына туох хороҕор хепке куттанар. Холобур, если объем рынка маленький, там хачча аҕыйах буоллаҕына, либо аһара бэх расход буоллаҕына, хороҕор киһи интуитивно хепке гынар сөп. Онукка онтон хорох хороҕор сыыһа токуйдуур. Просто били киһи элбэх страх куттал бар. Онукка просто били көрөх надо. Оннук тэрилтэлэр баалар доһуохту, хатаабыттар доһуохту. Биир икки буоллаҕына особо баҕар эйхат оҕону 5-10 хүбэчэ тэрилтэ бар буоллаҕына, ону курдук буоллаҕына, оччоҕо хатанан сөп буоллаҕа. То есть у них получилось, почему у вас не получится диэн. Просто если у них получилось, у вас нет, значит, эйхэ просто психологически били кутанаат курдук. Ол иһин уже просто нужно понять, что у них получилось, например, понять объем рынка тех курдук, потом хайдах канан клиентурны тардарга, чтобы стабильно доход буоларын кына, элбэх атыы буоларын кына уже маркетинг өттүгэр, реклама өттүгэр, онтон үлэһиттэр хайдах халайарга финансовый өттүн үчүгдүк анализтан хаайан. Очо киһи уже куттаммат, уже четко бартын көрөр буолан. Мин билэрбинэн эн оҕо оҕо сааскыттан бу урбаанньыт үлэтин билэҕин дии. Ону баһаалыста кыратык сырдатаҕын. Аты мин ки урбаанньыттар төрүт урбаанньыттар семьяларыгар төрөөбүтүм. Ити аҕам ийэм урбаанньыттар буоллаҕа дии. Аҕам мин баша өйдөхпүттэн постоянно тууратылыр. Холобур ити ырынакка коммерсанныыр этэ, туох талыжыйан туох просто рынокка туран бэйэтэ атылыр этэ, нэһилиэктэринэн товар тарҕатар этэ, онтон бастакы товарбытын гаражтан атылаабыппыт, онтон олбуорбутуттан атылыр этибит. Онук гынан аҕам били бастакы маһыныгар хаччы мунньан ити туппута. Онно ол хеттис класска эрдэхпинэ этэ. Ону оскуолаҕа оскуола кэннэ аразы ол маһын кэлэн көмөлөһөөччүбүт мин балтым буолан. Оны уже семейный бизнес курдук аҕам, ийэм өссө там аймахтарбыт, өссө эбии үлэһиттэр хайан бастаан биэс үлэһит этэ, онтон 10-15 билигин уже сүүсчэ үлэһиттээхпит. Билигин Бүлүүгэ алта маҕаһыын, икки общепит, өссө хаста тугу арендаҕа биэрэбит. Өссө сүүсчэ үлэһит буолан күлүһүзэбит. Ол иһин мин өйдөөхпүттэн постоянно бизнес иһигэр баарбын, ол иһин дары барытын тон улаханнык махтанах маарабын дьоммор кинилэр били ол опыты миэхэ хайалыктан биэрбиттэригэр. Онтон үөрэххин таларгар ким көмөлөспүтэй, бэйэн толкуйдаан Москва үөрэнэ барбытыҥ да? А туох үөрэхпин таларбар Ото били дьонум тугун көрөр буоллаҕым дии иһинэ процесстарын эбэх бай сыһа халты ба үскүүр эти баран ырыппыппа курдук били үлэһиттэри хайыырга финансовый контроль өттүгэр барта атыыбыт эргиэмит улаатар но хаһа бэйэ халаммыта ол хаһаны сарыстырга диэн били ханнары үөрэниэхпин наада диэн тукуйдур ол иһин тон урбаанньыктары экономический университетка үөрэтэллэр буо диэн короче били хаябытым ол иһин Москваҕа НИУШка диэн университетка үөрэммитим алта сыл ити управление өттүгэр уонна маркетинг өттүгэр. Онно үөрэнэммин уже киинэр процесстарматын өйдөөбүтүм, кынан баран туох эбит. Кинер кинер аһара улахан тэрилтэлэргэ. Аналлаах. Аһара улахан тэрилтэлэргэ. Тим холор одногруппниктарым улахан корпорацияларга билигин управляющий топ-менеджер диир курдук се. Для малого бизнеса аналог. Ол иһин тен наражат өссө би тухтарга үлээбитим. Улахан сеттерге эти перекресток, Олгут, Медиамарт диэн үлээбитим. Исиһиттэн көрөн баран Хөбүлээбитим аҕай ыныр крутой улахан тэрилтэлэр международного уровня. Но эмиэ аһара для большого бизнеса, короче, биһиэхэ бассыбат. Ол иһин вынужденно киинэр системаларын били өйдөөн упрощайдаан бараммын ити төрөппүттэри киллэрбитим упрощеннай. Онно туох эбит билиҥҥи тоха көрдөххө. Есть понятие система управления бизнесом, но кине барыта улахан тэрилтэлэргэ анаммыт. Для малого бизнеса они почти тохтааны нормальный хоох. Олин биһи ол кине Москва дөпүн бартын упрощайдан били бүлүүгэ упрощенный системаны киллерин баран ол упростигын бүтөйдөбүттэр. Тоҕо эти улахан ошибкам тоҕо этэ. Москваттан кэлэн баран били ол ханы биһөн чүлэхтээх буоллах. Барла мунньан баран туох арендалаабытым. Бүлүүгэ кинотеатр арендалаабытым. Стив Джобс курдук, короче. Мунньах Ай, мунньах ыттаны. Харазы 10 киһи увольняется гыммыта, короче. Өдөөтөхтөрө. Ахара сложно объяснять давно, короче. Туора KPI, система мотивации, ну что ту я. Олен, короче, вынужденно ой дэфин бартын руска сахалы махалы упрощать дан, короче. Блин, вплоть до обычная техничка, үөрэҕи атыһыр өйдүүрүн кына диэн уже өтүнэр кына хайаабыт. Ыныга бөхлү буолбута. Сыһа халты бе буолбута камбарын биин уже те улууска саха хэригер для малого бизнеса үчүгэй система ордук диэн же этих мар. Үчүгэй. Онтон эн Москва халыр бағана хоҕа да? Миэхэ тоҕо уруккаттан оннук санаа вообще суох. Ким биир саха килэбин диэн уруккаттан токуйдуур этим ити туох буолуо били ону сон биир класс тоххор митим. Билигин республиканский лицей-интернат РЛИ уруккута РФМШ Аркадий. Онно ити Иван Иванович Шамаев директор бут били туох хайырыта постоянно дух патриотизма килерер. Ол иһин ити урут уруккаттан били туох тиэрэтэ. Саха сирин хайдыытыгар көмөлөһүөхтээхпит. Ону ким эрэ били с точки зрения журналистика өттүгэр, ким эрэ управление өттүгэр, холор ити билигин мэрбыт игин туохка холор ити ыркашник буолаа дии. Ким эрэ экономическай өттүнэн холор били экономическай өттүнэн көмөлөһүөхтээхпин диye көрсө уруккаттан барыта. Ол иһин Москва кэн харазы кэлбитим кэлбитим Олох тирэх биэрбитэ да чаана. Үөрэнэ сылдьан туох ырахаттары көрсөөччүгүнүй? Үөрэнэ сылдьан Отон мин больше били математика оҕоспун сэ. Ити нуучча тылын сөбүлүүр этим камбаран туох. Наһаа көрсө гуманитарий буолбатахпын. А так туох өттүн көрдөххө оскуолаҕа в целом эттэххэ били туох. Мин урутуркаттан туох баайбын. Ким билэ, билигин ким билэ, интроверт дииллэр да? Интроверт. А, дьону кытары кэпсэппэт общайся гыммат Ага, интроверт. Мен дигин оннукпун сеп, Орохтор соһуйалларын тиэтефен, били то урут уруккаттан кэлээт диби, онтон били комплекстаах баайытым. Ону урут вообще жестко кэлээт диирдим. Урут. Онтон оскуолаҕа да сылдьан, студенныы сылдьан кэлээт айтым, онтон бу 5 сыллааҕыта хаҥа консультанан хаалаабыппын кэннэ биирдэрэ билигин бу уже кэлээдээт буолан хаалабын. Уже киһи просто били туох курдук эбит, мышца курдук эбит. Киһи били элбэхтэ аһардаҕына, выступайдатаҕына иһин бир аһара эбит Чүй бай. Но камеран икки неделя выступайдабатахпына харазы кэлээдээн килем бара. Онтун олох. Просто мышца курдук эбит. Били дьарыктамматахха уойан киирэн бараан диэби курдук. Оннук курдук эбит да. Эн бу тэрилтэ арыйар арыйаргын хаһан былааннаабыккыный или бэйэтэ постепенно кэлбитэ дуу ону кыратык кырдатаҕын? Короче, туох мин ити Бүлүүгэ сылдьан били дьоммор көмөлөстөҕүм дии. Оны иһин уже улахан бизнес буолта. Ону туох этэ хадары Бүлүүгэ хадары иһин потолокка кэлэн хаалбыт курдук этим. Ол иһин Дьокуускайга кэлэммин тугура арыйахтаахпын кэлбитим. Оччоҕо Москваҕа үөрэнэн бараҥҥын Бүлүүгэ бар раз Москваҕа үөрэммитим, онтон Бүлүүгэ үс сыл үлэлээбитим. Анараа бу барытыгар көмөспүтүм. Онтон Дьокуускайга кэлбитим, онон Дьокуускайга кэлэн баран ханнык бизнеһи арыйарга диэн били токуйбаа кэлбитим. Онно сылдьан элбэх паай нишаны тестируйдаабытым, короче, боробулаан көртүм. Онно элбэх паай ону били изучайдыы хайыдьан били туох туохха сылдьыбытым. Ол бу обучающий семинардарга, курстарга короче, өһүлүр аҕай ону буолтун. И потом туох просто стал общаться с предпринимателями. Он сылдьан биир предприниматель бизнеска эти азбука один канцтовары бар эти сеть канцтоваров. Кинерге били показал, что мы сделали бүлүүгэ биһиэхэ. Оны кинерге же көдөрөпүр астымыттарай, оны кинери 3 месяца консультировал. Ол кене маржалара, маржа диэн эти валовая прибыль, товарная прибыль, чистая прибыль батах, валовая прибыль аҕыс биэс бырыһыан. Оны бэйэм бүтүм оказывается, биһиги ханнар ара бүтүнкэтэх бүлүүгө оҥорбут туохпут Дьокуускайга даже хайын сөпөбүттэ. Үлэлиэн сөпөбүттэ. Үлэлиэн сөпөбүттэ. Онтон ити элбэх урбаанньыгыта кэпсэппитим, оннук система кимиэхэ да оһоҕо эбит. Биһи ханнар ыраах бүлүүгэ хатаммыт туохпут Дьокуускайга оһоҕо эбит. Оны уже массово хайан киэн барбытым где консультациялаан, элбэх пай семинар көчү ытар буолбутум. Самозанятай курдук ти? Аха, бастан үс сыл, икки сыл так самозанятый бит. Оннук үлэлииргэр хаамай улахан хамнаһын тэһэтэй? Ата оннук дьон бэйбэр ыларым где 300 тыһыынча дукулаачы. Ыйга. Онтон тиийбэт курдук этэ дуу или тиийэр курдук этэ дуу? Хата дьигинэ нормально, но туох миэхэ били хаччы наһаа жесткий интерестээх тем буолата хадах хайби. Короче, идеяҕа. Вот идеяҕа хэп. Ну миэхэ урут туркаттан тоҕор идеялаахпын сөп ити. Особенно эти ыркаабы иринэн баран ити Шамаев бил саха ирин хайнары ханады де. Оны хайдах оны хитиһэргэ диэн били өйдөбүл суоҕа Ону бастаан били бастакы жесткий энтузиазмнаах били дьоннору консультируйдур этим. Онтон туохха кэлбитим. В основном били торговый сеттары хайыр улахан маҕаһыыннарга. Оны короче туох өйдөбүл кэлбитэ. Биир маҕаһыын хайыннаҕына иккис маҕаһыын хабыллар диэн. Аа, бииргэ хатаан хайдыбат диэн да? Ота хин биир туох була, рынок ограниченный була ди. Конкуренция бар просто биир хайыннаҕына иккис кыччыр. И в итоге республика хочу бэйбэт, короче. Оны кемер жестко хомойбутум. Чё, неужели все хлыбы хлябзин впустую да? Он, он жестко хаян брал, он уже начал понимать, что нужно, ну, импортозамещение диэн били холобур маннааҕы бизнес күүстээх буоллаҕына Москваттан Новосибирскайтан ким да кэлиэ диэн ол уже как бы туох буолар онтон иккис туох диэн маннааҕы бизнес наоборот атын сиртэн хаччаҕаллаҕына диэн. Ол иһин биһиги билигин Россияҕа, Казахстаҥҥа тахсар туохтарга ити көмөлөһө атыыбыт киинэргэ эмиэ онтон хаччыбанна кэлэрин гына диэн. Холобур, условно манна Саха сиригэр сүүсчэ улахан тэрилтэ Индравер мытынан курдук баар буоллаҕына хаччы элбэтэ. Ону холобур биһи ол тугу оннукка хайдах хар көмөлөстөхпүтүнэ кырдьыкты ну Саха сиригэр хайдах эптин били ыллаахпыт ордахпыт. Ол сылгытыгар хардыы оҥордугут? Аха, билин хардыбыт элбэх ото туох диэн. Короче, үлэбит ныгы бэхэ бижигине. Ол оны хиһэргэ. Конечно, оны ыныгы бөхлө болаа ди. Оннукка бастыгы хылбыт диэн тоҕо уонча тэрилтэҕэ помочь увеличить продажи уонча миллион хыллааҕы. Онтон бионча тэрилтэҕэ помочь увеличить продажи уонча миллион хыллааҕы выручка. Билигин хүүсчэ тэрилтэҕэ көмөлөһүөхтээхпит почти хитиһин эрэбит бу Потом уже тыһыынча тэрилтэҕэ уонча миллион, потом ол же тэрилтэлэргэ сүүсчэ миллион улаатынарахтаахпыт обороттарын, потом биирдии миллиард улаатынарахтаахпыт. И ону поэтапно баран иһэбит, короче. А так аспы сылга ахпыппыт все наши клиенты увеличили продажи 3 миллиард, 2 миллиард курдук этэ. Онто хас төгүл диэн? Төгүлүнэн Ити бу суммарно. Суммарно. Потому что у некоторых увеличение в 5 раз, у некоторых вот тут там зависит от уровня. Уонна тугуттан буолуо дии, хайысхатыттан буолуо дии, ханнык туохха үлэлиириттэн. Онтон бу маннык диэн бар дии. Холобур, мин бу тэрилтэр ыйыахпын баардым, һэ? Эмиэ эһиэхэ кэллим. Бачча хаччылаахпын бу, 500 тыһыынчалаахпын дьэма ууран биэрэбин эһиэхэ. Миэхэ баһаалыста арыйан биэрин. Оннук услугалааххыт дуо? Арыйан биэрин яхадыта. Ата арыйыахха киэн бииргэ диэн. Холобур, мин буоллаҕына тэрилтэр ыныахпын баарабын, ону баһаалыста бу хайысхабын булбакка сылдьабын. Билигин ханнык туох услуга дуу, ханнык тэрилтэни арыйар үчүгэйи диэн анализтаан биэрэҕит киһиэхэ. Аха, оттон көмөлөһөбүт камбаран туох, мына өйдүөххэ наада. Били хорохтор били хотят, что биһи кэллибит бартын көмөсү баралыбыт диэн. Оннукка туха туох буолар. Оннукка били обычно биир икки көмөлөһөбүт, барыта иһин улаатар, онтон бардахпытын тиһалар, короче. Ону били Найлаан кэбиһэллэр дуо? Ол иһин биһи урут ону халыр блин кымаппыт уже. Блин уже туох именно сам руководитель либо начинающий, либо либо уже действующий кини били хатын надо барытын бэйэтин оҥороругар. Ол иһин бастаан өдөтөбүт хайдах все бизнес-идеи анализтырга Там сразу өйдөнөр дьигинэ туох где-то иккин оннук куча хайыбыт. Бастаан обучение курдук буолар, онтон консультация. Разы били оормут бартан хайыбыт. Бу идея үчүгэй бу куһаҕан, манна хаччы элбэх, манна туох, манна конкуренция элбэх, манна туох, манна вложение элбэх, манна аҕыйах диэн. Потом ол кэннэ уже хайдах гынан ол идеяҕа элбэх клиент туураны интеллигиэргэ диэн маркетинг өттүнэн уже эмиэ туохтар бааллар. Тук короче эмиэ хаса шагтах. Оны киһи бастаан өйдүүр, Онтон уже оҥотторобут уонна 4 недели контролирую, чтобы барыта получилось. Онно атыылар улааппытын кэннэ уже туга үһүс проблема диэн били үлэһиттэри биир киһи уже успейдаах буолан хаалар. Ол иһин уже Үлэһиттэр нанимайдыхха надо, либо кэлбит үлэһиттэр уже мотивациялах. Ол хаамы ыарахан болар. Ол үөрэмэ уже хаста хорохторго биир, хорохторго почти хылы быһа хайыбыт. Уже консультациялаан берет, оны еженедельно контролирую. А потом уже атылааттаҕына расход аһардаан киирэн бар. Оннукка уже били финансовый контроль, еженедельный контроль өттүн уже били бартын хайдах илгеден ыртын киирэн барыбыт. И барта от начала до конца был. Онтон услугаларгы поллааны кейстахтар ду? Биэхэ гестин результаты диэн ди. Тоох опция ити основное сопровождение день это когда больше месяца работаем 300 трилитасты. В среднем увлечение продаж и прибыли 40%. У кого-то больше, у кого-то меньше. Уонча барыһын хабыллан халалар, потому что то, то идеялар, что изначально идеялар вообще сыһыбитти. Хастаглыба барылар, лучше сейчас закрыть, чем еще в 3 года потратим мне. Где-то 30-40% увеличение на 30-40% болар, он от торга в полтора-два раза. У 20% увеличение там в 3, в 5. У нас рекорд уңайта төгүлүтэ. Улаатара. Кыраһыдьан тугу мечтайдыыр этигини? Улаатан баран туох буолукпун ким буолукпун баарабын диир этигини? Кыраһыдьан туох Мин били тугу историческай кинилэри эй кинигэлэри ааҕараайтым ити Наполеон, Чингис хаан, Тыгын Дархан хайдара били Искадар стратег курдук короче били көрөрүтүм. Хайдара били завоевание диэн курдук была ди. Онтон оннук дьон это просто идея курдук халан халбыта. Ну, конечно, бэйэм тухтааны били хилиигейин Вообще, кто хави? Короче, миротворец факиһин, короче, херитнем вот онтон понял, что экономическая тен көрдөххө, бил элбэх филиал оҥордоххо, сүүсчэ маһын оҥордоххо, это как бы экономическое завоевание диир курдук. Буолар дии. Урут оннук мечтала этим. Антон понял, что дигине можно не самому открывать, а помогать 100 магазинам условно, да? И, блин, көрдөххө там 300 клиент тан ахтахха, у них у кого-то ресторан, у кого-то там магазин, у кого-то салон, например, да? Где-то ты тыгынчен курдук онук тоха көмөстүбүт, например. Блин, условно то курдук барты завоевание курдук. Буолбут чики стратегия. Стратегия курдук. Стратегия курдук буолбут. Онтон наһаа маннык били то уол оҕо буоллаан да онно маннык мечтайдылар батта улахан баай били туохха сөмөлүөтүнэн көтүөхпүн баарабын туох космоһы арыйыахпын баарабын онно иин ханаалар бааллар этэ да оннуктар хуохтар да барыта земной оҕус да приземленный да Миха ол идеалин да стратегия завоевания Антон бу кыра дьон маннык семьянан ханна эмит бултаан, алтаан, тыаҕа таххан сынньанар этиитту? Бултаан тир хоох ити аҕам сүүрбэ олуһа башы опускатах жестко үлэлиир этэ. Ону били эдэр дьон бултуур аайыта онтон сүүрбэ башы бултаан онтон биин хаа бултанар. Ол мин оортохона башы башы видео бултаатам короче. Биин хаа ыҥырахатыр били барым бултуохха дии. Антон билигин балыктыгын иин да? Ону короче оҕаспыттан вообще бул балыкка чугаһаатах буолабын били вообще тоҕо Интерес суох. Интерес суох. Ача хайдах сынньанаҕыный? Сыннаһан диэн, тон с друзьями встретиться, кино посмотреть, да, обычный доктор. Эн ылгын. Хас сыл буолла? Ыал буолбутун? 13 сылтан хас сыл буолай? 9 сыл буол. 9 сыл буолла. Бирге үөрэммиккит кэргэн кытары? Ага, туох оскуола биге үөрэммиппит. Э, оскуола. Там параллельный класс. Улахан особо не общались, мин кыстаах этим, кини улаата этэ, онтон студенных дьон уже хайааппыт уже үчүгэй көстөр Москваҕа. Он туох билигин буоллаҕына маннык санаан көрдөххө оҕо сааскар хаамай-хаамай маннык өйдөөн хаалбыт түгэнин баар да олох наһаа үчүгэй буолбут бириэмэ. Туохтан оннук дьолломмуккунуй? Сине бэйэ буолуо дии. А так тоҕо эрэ миэхэ кырдык атын туох кэлэҕинэ кэллэһэ. Ити били төрөппүтүм ырбаа били вообще били хаччылан бартын бизнеска били буолар этэ. Онтон хас класстан тохсус класстан уже иһин хаччы били үскэн киэн барбыта. Ол били Кытайга сылдьыбыппыт, миигин Англияҕа ыппыттара короче, там иккидээх обучение. Онон жестко сөхпүтүм, короче, хотя эрэ стресстаабытым. Это бастаан бастаан жестко астыммытым, онтон жестко сөхпүтүм. Тоҕо кинилэргэ манна хайдыын күскэ баран иһэрий? Ото били хайыым отто били бастаан тиийэҕин хайдылаах иргэ. Онтон Москваҕа кэлэн, оо, Москва барсыбай эбит диэн. Онтон Москваттан Дьокуускайга кэлэн, ой, онтон Дьокуускайтан Бүлүүгэ кэлэн, короче, наһаа да русская стресс это она. Наһаа да ханаан кэлик көрбүтүм. Тоҕо киинэ банытыы тоҕо биһи хайдах диэн, короче, Антон билигин ол хаҕана ол 2000 сыллардааҕына арый хайдыбыт үрдээтэ дьибинин. Үрдээтэ да Отон били ханаабытыгар туора телефон айфон баар буоллаҕа. Онтон холобур ити биһи бэһэ тугу көрүппүт. Смотрели с женой фильм биография Элвис Пресли туһунан. Уровень жизни Америки биһон сыллаҕата выше, чем сейчас у нас Саха сиригэр. Там в то время уже в среднем у населения Америки там квартиралары 100 квадрат, там бары массыыналаахтар, бары русскай концертка сылдьаллар, таҥастары үчүгэй баҕайы улахан баар рестораннар, гостиницалар баалар тохолорду. Биһиги саҥа онно чэнихииле чугаһыат Там оһана уже посудомоечная машина вообще где-то 80-х, так, короче, оһана баартын, короче, Биһиэхэ хаҥа посудомоечная машина там хүлбэччэ баран семья барды Хайды жестко барбыт, но биһи реально биончика халан турабыт. Ну, кажется, что у всех есть одежда, там, айфон онук маннык, но в целом көрдөхө уханнык күүскэ хаалдьыбыт. Билигин буллаҕына толкуйда эр киһини аны ылан көрөбүт. Эр киһи, саха эр киһитэ хайдах буолуохтааҕый? То вообще эр киһи хаачыстыбата хайдах буолуохтааҕый? Чехин манна эксперт буолбатахпын сөп, потому что бэйэм по характеру наһаа жестко маннык жестко маннык кытаанах мужик диэбэппин сөп. Мин бэйэм туох баай добрый ба характердаахпын сөп. Наһаа соҕуспун короче. Но здесь именно конкретно эр киһи диэбэккэ туох диэх сөбүй? Это барыта бир экономическай тохтон көрөбүн сөп. Мен ханаабар ханнык баар киһи эр киһи да буоллун тохто. То есть эр да киһи буоллун сөп, потому что бир глава семьи больше должен зарабатывать буолаа Кини элбэх хамнаска ситиһэ тыахтаах, онука ситиһэргэ элбэҕи оҥоруохтаах диэн били эффективность өттүгэр били производительный буолуохтаах диэн. Ону, к сожалению, биһиэхэ в целом көрдөххө Саха сирэ Россия өттүгэр оннукпут суох относительно других стран. Дьиҥинэ оннук көрдөххө, экономически өттүн көрдөххө, мы очень слабый народ. Ити баар кимер көрбүтэ ол биһи вебинардарбытын били анализтааччыбыт холобур тоҕонук дивний диэһэ. Холобур, условно, билигин эмиэ экономически өттүн көрөмсө. Көше бастаан киһи добывает человек, ну, вообще общество добывает сырье. Сырье, например, нефть, либо же тох, либо же тох айылыр. В зерно, например. Есть сырье как в зерновое, там в ткани и так далее, либо же то химическое, например. Ол нефтен холор оҥороллор либо бензин, либо же тох оҥороллор. Пластмасса оҥороллор. То есть сырье потом производство. Ол пластмассаны атыллар магазинах торговых организациях. Потом ол барта хайыннаҕына уже услуга өттө хайдан киирэн бар, ресторан и так далее. Ону, к сожалению, Россияҕа Саха сиригэр в том числе сырьевой эрэ хайдан тураллар. Производство это биэхэ вообще хебеске хүскүнэ барта эстен турар. Условно бу үстүкле явно Саха сиригэр буотах, Россия буотах. Бу пластмасса мин кумааҕы өссө Саха Россияҕа оҥоллор диэн этимсэ. Мин эмиэ диэн Ну даже А4 хатаналабыт. Компаньоннар бу диэн. Бүгүн барыта, короче, бу көрөр тоҕ барыта атын сиргэ оҥолон турар. Тоҕон барыһын барыта атын сиргэ оҥолон турар. Ол иһин экономически биһи ол түөр ментон ай турабыт. Именно сырьета буллаайут. Ол сырье бар, ол производственный өттүгэр. Производственный өттүгэр. Потом ол оҥолуутун кэннэ в торговле чахайдан турар. Коммунизм ханаһуота бин хайдан турар. Но из-за того, что производство слабый буолан, экономика өттүгэр били хамнас кыра. Хибискай союз ханал учуете билигин турар. Ону в случае чего, например, если билигин просто тупо из-за санкций, из-за всяких этих политических ситуаций нефть, газ Россияттан барахтарына, средний уровень зарплаты, ну, по моим прогнозам, в России он 5 тысяч долларов. Просто биһи ынырык күүскэ ол сырыйвор эрэтэлтэттэн тутулан турабыт. Хох паллааны средний уровень зарплаты он 5 тысяч буолуохтаах. Буолуохтаах. Ити били бар кимир көрбүтэ били туохтары мы анализируем все субъекты Российской Федерации. Там, где үчүгэй добывающий компаниялар бааллар, хамнас 6-7 тыһыынча средний хамнас. Туохка мөлтөх субъектарга там где нету добычи хамнас 15-сүүрбэ тыһыынча буолуохтааҕын юнит буолуохтаах. Просто ол условно Алросаттан Сургут нефтегаз налоготтан олоҕуна ыыталлар, короче, учууталларга брастарга хамнаслар. Ол иһин там хамнас 25 тыһыынча. Ол уһук просто эмискэччи хамнас 15 кол тиһэн хаалар, 15 тыһыынча хаалар. По идее, көрдөххө, биһи экономически очень слабый народ. Ол иһин хадара мин туох диэн баран били. Особенно эр киһи ону үчүгдүк токуйдаан хайдах эрэ местный өттүгэр местное производство хайдарын кына местный добывающий тэрилтэлэр өссө күүс хайдахтаахтар дьигинэ. Биһиэхэ билигин золотодобывающий эти рынок анализтаабыппыт туох хас этэй үс үс тэрилтэ хостоларды. Онтон сахалар управлениега бар ну компания диэн буолбакка там били тохтар дии. Сахалар халыйаллара. Били золотодобывающий бригадалар диэххэ. Били кыра этилер. Онтон отуччар баран. Сахалар кинилэр. Хеттион баран барыта либо Инвестиция атын хирге. Атын омуктар, там даже не инвестиция, там были учредители атын омуктар. То есть саха хэригэр бие ахаларбыт даже онно онно бараттаран тураллар ол сырыыга өттүгэр. Ол иһин ол өттүгэр барытыгар киирэн үчүгдүк халайан хаятаха сыгар хайдар дьиин улахан потенциаллах. Ол барытыгар киирдэхэ. Ону ол өттүгэр хайдар биһи целенаправленно үлэлиэхпит наада диэн Онтон холобур билигин ханнык производствоны хаха хэригэр өссө ол сырьё эрэ дылба э били туохсус көмүс эрэ хостооһуну буолбакка атын тугар айыахха хөбүй Эн дьигинэ хайыска элбэх просто элбэх хаччына этаҕын дуу или кыра хаччы атын орто оҕус наһаа элбэх оо Аты эн этэҕин дьэ саха сирин хайыннарыахха наада диигин дии саха сирин хайыннараргаттан хайдах тэрилтэ арылыннаҕына саха сир хайдын То здесь тэми ханавар ханавар буода ти Саха эргиэр хылга сатай 1 триллион 200 миллиардов все, онтон 600 миллиард в добывающей компании. Качи билинкана просто он эмес күрдү ханада, например, 600 миллиард онугар 900 миллиард, например, да? Желательно Саха халарын кыноннукка оту барыһын местного населения болбакка, там хеттон барыһын кытыхтах. Ону буллаан харазы икки төгүл качы халар. Харазы. Ол просто там, где есть деньги. Холор добывающий тэрилтэлэргэ 600 миллиард. Это даже билим, это билим больше, это было 3 года назад, билим больше. Һэ. Сельхоз өтүгэр 13 миллиард. Холор 600 миллиард ту 13 миллиард ту. Олен сельхоз это изначально, конечно, улахан социально важный функциялаах, но төһө даҕаны кыһылын хайа Короче, там... Элбэх хаччын иһин бир албата ол Хаччыттан бир албат. Ол иһин там жестко субсидируемые эти за 5 лет 6 миллиард туппуттары. Иһин бир пока улахан эффективность киллэрели. То есть ол түгэр иһин бир привозной өттө иһин бир будан туох барыстаах болар. Онтон туох ол иһин сельхоз өттө дьигинэ наада кэм баран туох Сельхоз өттө хайдар кыахтаах только если местное население захочет покупать качественное, дорогое местное мясо. Оччоҕуна бэйэбит дьоммутугар бэйэбит эмиэ сыаналаах этэ тыллар дии курдук Оннук эрэ буоллаҕына. Но ол хатанар кыахтаах если уровень жизни хамнас икки улааттаҕына. Хамнас кыра булан ол тоһо Ол иһин нужно наоборот сначала поднять уровень жизни, только потом сельхоз. То есть уровень жизни, который холор, те же добывающие компании надо, допустим. Оччоҕо уже, конечно, элбэх хамнастаах киһи уже үчүгэй местный этилен сөп, например, да? Допустим. Ол налогу үрдэтэн налог төлүүр тэрилтэлэр элбээтэхтэринэ уровень жизни Холор ол бастатан туран, иккиһинэн туран холобур местной торговля, общепит, услуга өттө хайдар кыахтаах если били местное производство күүрдэҕинэр. Ол местное производство холобур хотя бы хоть что-то здесь производилось от күүрдэҕин, например, все. Потом и при этом что-то на атын дойдуларга атылыр в товар услуга. Холобур экспортный потенциаллах бир сырьевой тэрилтэлэр, либо же то что-то очень легкое в транспортировке. Биһин бир холобур саха хэриттэн ханна ыраах байтах битинэ хин бир хыната улааттар улаатан иһэр. Ол иһин төһө да үчүгэй товар оҥорордохпутуна иттахпитинэ хин бир туох булан халар. Хыната дороже, чем у других производителей. Ол иһин саха изначально вообще тоһотоох по производству түр. Ол иһин саха эригэр можно продавать только то, что на экспорт, только то, что либо же невесомое, либо же очень легкая в транспортировке. Допустим, алмазы, допустим, ювелирка. Кини били ювелирка маннык буоллаҕа дии. Бу маннык кольцо сүүс тыһыынчалаах, онно транспортировкадан ыннык чэпчэки. Ол ол нуккара потенциаллаах диэн. Либо же невесомые это услуги IT, консалтинг, допустим, Focus Pro, IT түгэр, мне кажется, улахан потенциал бар. Потому что хантан бар олорон ханна бар например. Ол иһин IT өттө билигин улахан потенциаллаах диэхнэгин. Биһи консалтинга эмиэ өттүгэр билигин уже ну, хылбыт сорокпут на Россию, на Казахстан выйти, например. Вот то, что невесомое услуга өттүгэр. Услуга өттүгэр. Онто билигин психологтар, коучтар игин үлэлээн эрэллэр дии. Учууталлар даҕаны онлайн үөрэтэллэр да. Ити ити эмиэ услуга буоллаа дии. Ити эмиэ атын сиртэн кэлэр хаччы буоллаа дии. Мне кажется, ол хайнаҕына, если биһи ол учууталларбыт холобур будет репетиторские услуги для всей России делать, то уже хаччыбай кэлин сөп. Кэлин сөп. Үчүгэй баайы туға битти. Онтон оннук холобур ол самозанятый оҕус дьоннор оннук репетиторствонан дьарыктаналлар буоллаа дии биир школар ибаттар бу. Оннук дьоҥҥо эн көмөлөһөҕүн туттун. Холобур эйиэхэ билигин репетитор даары гынабын диэн баран учуутал кэлиэ дии. Эһи онно тугумит көмө Биэхэ ти барна питим булахта для начинающих предпринимателей туох бар. Для начинающих предпринимателей не обязательно предприниматель улахан бизнес. Самозанятый. Даже как самозанятый били сүүс тыһыынча доходка тахсарга эмиэ көмөлөөн берет. Онно специальный доктор балар и консультация обучение балар. Оччоҕуна бу маннык товара суох, производствота суох киһи маннык простой били халгынтан услуга буоллаа дии. Оҥорор хаччытын эйиэхэ кэлэн хайдах маннык стратегиятын былааннатар да? Аха. Онтон маннык вопрос оччоҕуна. Холобур билигин репетиторскай школа бөҕөтө арылынна дии. Фокспро оскуолар ийэ да оҕолорго. Предпринимательскай били омук сирдэргэ оннук диэн оскуолалар бааллар дии. Били школа предпринимателей диэн быһылаахты дии. Оннук былааннааххыт да. Пока ол. Это биһи билигин короче туох бу бу же билиҥҥи үлэбитин мы должны масштабировать на Россию и на Казахстан диэн улахан сылбыт. Если биһи оҕолорго хайдахпытын уже саҕа ну это вообще другое направление было, ол иһин саҕа остаемся диэн буолан хаалар. Дьиҥинэ можно, потому что оҕолорго образование элбэх хаччылаах. Хаама элбэх хаччылаах дьиҥинэ образование для студентов Хылга 6 миллиард хаччы иргиэр. Холобур, бизнес өттө төлөөн кыахтаах саха харига хасты 100 миллион бизнес өттө. Онтон образование для студентов 6 миллиард. То есть баша разных суммы. Холобур, ити көрдөххө омук сирдэригэр эти Кембридж, Оксфорд диэн барата чааһынай урбаанньыктар создали университет, например, да? Вот дьиҥинэ онно киирэ этэ. Но мы сейчас Дым ошон токуйдаабыппыт, мы сейчас должны масштабироваться, потом чабаан хаһан эбит кидьэн баран улахан университет баран Антон эн бэйэн ханна үөрэнэҕиний? Үөрэнэҕин до? А мин урут жестко үөрэнэр этим. Хылга иккилии үстүүн обучение аабытым. Раз, уонтан тахса обучение дьыбытым. Билигин последний год пока нет, пока нет, не учусь. Үөрэтэҕин эрэ. Сынньанаргар время бар? Таһыннарбар хылга отпускам үс неделя, болар. Онно манна саха сиригэр сынньанаан дуу, атын сиргэ бар? Обычно за границу бараччыбыт. Бу холор бүтэһик тох Дубайга жыппыт, уонна Армения жыппыт. Онно олох лайтовай да? Телефон ылбакка, хайабакка сынньана. Онно ырастанан келеҕин. Тут перезагрузкалаан Ол кэнниттэн ити били студеннаан баран кэлбит туоххун ханыахха бириэмэҕин ханыахха да оттон били Москваҕа кэлбитин онтон куоракка киирбитин уровень онно били оннук кэлэн били сынньанан кэлэн бараҥҥын куоракка били траптан түһэҕин батта онно хайдах анаа кэлэр эйиэхэ Атын миэхэ били туох Хайдах диэххэ Отон бастаан хомуйааһын буолар, потом уже мотивация үскүүр били. Баҕар мин үчүгэй үлэлээтэхпинэ, баҕар мин элбэх урбаанньыкка көмөстөхпүнэ, киинэр хамнастара хамнастарын или сотрудник улаатынардахтарына, прибыльлара улааттаҕына уже экономический сахарайдан киирэн баран сөп диэн холобур. Короче, оннук идеям өссө күүрдэр. Ону ол иһин били өссө өссө мотивация буолар. Бу биһиги офиспыт манна үлэһиттэрбит үлэлиир кэлэн көрүөххэ. Бу туох бүгүн туох хаятыбыт отпраздновали Фокус Про Казахстаҥҥа официально арыллыбытыттан. Пока туох филиал хуона но официально арылыныбыт. Анара о арыйдыбыт того диэн. Онно бу с ноября уже активно үлэлиэхтээхпит. Манна олороллор бу консультация буола турар. Манна отдел продаж бар. Бу манна отдел маркетинга билин хаҕа макеттар оҥороллор. Бу манна статистикалар буолуохтаах. Бу дьигинэн баар этэ баран бу саҥа туохааланна, саҥа отчетный период олин бу манна барытын хуруйабыт. Онтон бу отдел по работе с клиентами, отдел заботы диэн ааттыыбыт. Биэс киһи биһи күн аайы с клиентами кэпсэтэллэр, с предпринимателями кинилэргэ сөптөөх услуганы ханнык киниэхэ наадыйалларын сүбэлээн биэрэллэр. Ситуация араас араас буолар. Били хорох тэрилтэ хаҥа хаалан эрэр, хорох улахан буолар. Хорохко реклама өттүн көрдүөххэ наада, хорохторго финансовый өттүн, хорохтор үлэһиттэрин көрдүөххэ наада. Онно бу менеджердэр ону үчүгэйдик өйдөөннөр, консультацияланнар сүбэлээн биэрэллэр. Хайдах кинилэр бизнестэрин хайынарарга. Здорово, Лена. Үтүө күннэ. Эн бу Fox Pro компанияҕа хаһыс сылын үлэлиигиний? Бу туртааҕыта биир сылым буолла. Бэйэм манна үөрэнэ үөрэх ааспытым. Бэйэм вообще предпринимательбын, урбаанньыт буолабын. Хас даҕаны тэрилтэр иһэ уонна бу кондитерскайдаах этим, уонна кэлэммин үөрэнэн ааспытым былырыын. Балтараа сылынара түөрү үөрэммитим уонна кэлэммин бу Фокус Про миэхэ көмөлөспүтэ. Ол көмөлөспүтүн кэнниттэн мин алдьархайын итэҕэйэн кэлбитим манна. Кыдьык үчүгэйдик көмөлөһөр эбиттэр, кыдьык хатыыллар эбит. Кыдьык маннык консалтингы хаһан да көрбөтөм. Киһи өйдүүр тылларынан кэпсииллэр эбит. Ол иһин итэҕэйэн туран бэйэм үлэлии кэлбитим. Уже биир сыл үлэлии сылдьабын, астынабын ахан. Уонна билигин уже бэйэм урбаанньыт курдук үлэлээбэккэбин, фокус проҕар үлэлии сылдьабын. Дьулустан Иванович туох качествотын ордук сыаналыыгыный? Хаамай сыаналыырым диэн позитив. Куруук күлэ-үөрэ сылдьар киһи биир наһаа наадалаах дии саныыбын. Уонна тем более эн директорын үөрэ-көтө сылдьар буоллаҕына бэйэн эмиэ көрөҥҥүн сайдаҕын, үөрэҕин, көтөҕүн куруук били урут үлэлии сылдьар киһирдэрбэр куруук били хайда эрэ угрюмай имэ буолаллар Онтон манна икки директорбыт иккиэн ынырыктар. Лина Дмитриевна уонна Дьулустаан Иванов дьаххайтуохтар. Наһаа позитивнайдар, оннуннуккунан позитивнай буоланнар биһиги бэйэбит оннуктарбыт уонна биһиги сотрудниктарбыт офиска вообще оннук маннык угрюмай киһи суох диэххэ сөп. Эһиги үлэҕитигэр традициялааххыт да? Традициялаахпыт. Сайын биһиги ыһыахтыыбыт, стратегическай сессия оҥоробут. Куруук маннык сылбытын, сайын эрэ буолбатах, каждый квартал практически сылбытын маннык корректируйдаан биэрэбит. Һин биир киһи бэйэтэ олоҕугар бэйэтэ сыаллаах буолуохтаах. Оннук же сыал бу тэрилтэҕэ баар буолуохтаах. Ол аата тэрилтэҕэ сыал барыта баар сыал баарын баар буоларын туһатыгар эн сотрудниктарын, үлэһиттэрин бары биир сыал көрөн көрүөхтээх буоллахпыт дии. Биһиги бу сүүрбэттэн тахса киһи бары биир сыалын көрөргө ыарахан буоллаа дии. Ол иһин куруук бу үс ый буола буолабыт стратегическай сессия оҥоробут уонна сыалбытын маннык уларытабыт, направлениебытын ханна тугу эрэ хаҥана эбэбит, тугу эрэ уһуох гынабыт оннук курдук. Бу Фокус Про тэрилтэҕэ үлэлээбитим номнуо сыл буолан эрэр. Аха, Жулстан Иванович бу биир сыл үлэлээбит кэмнэрбэр бэйэтин халайааччы быһыытынан, киһи быһыытынан мин үтүө уонна үчүгэй өрүттүттэн көрдүм. Аха, Кини үрдээх кыһамньылаах халайааччы, барыбытыгар бэйэтин балтыларын, бырааттарын, эдьиийдэрин, убайдарын курдук сыһыаннаһар, бэйэтин курсааннарыгар хас биирдии кэлэн үөрэнэн сопровождениеҕа сылдьыбыт эмиэ предпринимателлэригэр үчүгэйдик быһааран, өйдөтөн биэрэр. Оттон бука бу билиҥҥи үйэҕэ уонна эдэр ыччакка тиһаамай сүрүн хаачыстыба буолуо дии саныыбын. Онно кырдьыктыы бу бүтэһик кэмҥэ халайааччыларга мин Дьулустааҥҥа эрэ үчүгэй киһилии сиэрдээх сыһыаны көрдүм диэхпин баҕарабын. Махтал, кэпсэтиини этиин иһин. Алевтина, онтон бу эн бу үлэҕэр туох ыарахаттары көрүстүҥ? Улахан туох даҕаны ыарахаттар диэн киһи этэрэ суох. Оттон химмер любой үлэ курдук кыракый химмер туох эрэ туохтар күжүмэҕэйдэр көстөллөр буоллаҕа дии. Аха онно барытын үчүгэй баайтык биһи коллективынан быһаарсан вовремя ол тахсыбыт туохтары моһоллору түргэн баайтык уопсай толкуйу буламмыт быһаарныбыт уонна ааһарабыт. Онтон Коллективпытынан хайдах сынньанаргытын сөбүлүүгүтүй? Аха, биһи коллективпытынан большинство үксүн оттон туохха айылҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Аха, куорат таһыгар тахсаммыт туохтарга сылдьааччыбыт, загородный домиктарга сынньанан, оонньоон көрүлээн, оҕолор курдук, например, туохтааччы шашлыктыыбыт, эбэтэр какие-то тимбилдинги диэн бааллар дии, билиҥҥи тылынан эттэххэ тимбилдинг команднай маннык сплочениеҕа больше оонньууларга игин сылдьааччыбыт. Лина Дмитриевна, Дьулустан Иванова кытары төһө өр үлэлээтигитий? 18 сылга билсиспиппит, 18 сылтан бииргэ үлэлээтибит. Ити аата түөрт сыл булла ровно. Ровно түөрт сыл, да? Икки сыл буллаҕына туох наставник от курдук кэриэтэ үлэлээбитим кинини кытта. Онтон буллаҕына бу икки сыл буолла команда тирээмит уже маны отон дьиннээх тэрилтэ курдук. Урук буолан икки самозанятый курдук сырыттахпыт дии. Аха. Хибилин буоллаҕына уже прям вот командалаах сүрбэ сүрбэ икки үлэһит хибилин буолан оҕолон оны үс стажер сүрбэ биэс киһи. Аха. Биигине хуох сүрбэ биэс киһи. Үлэлиир аныгытыгар да. Аха. Дьулустан Иванович ханнык хаачыстыбатын саамай ордороҕунуй? Онно мэһэйдэтэр. Кини туга ис-иһиттэн предприниматель курдук үчүгэй баайтык туох болохтааҕын көрөр. Аха. Онтукатын буллана кини ынырык үчүгэйдик маннык прямо ырытан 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 көрдөрөр. Именно технология диэн ото була хас киһи хардыыта буоллаа дии. Ол хыалга тиийэргэ Онтон именно ону үчүгэйдик көрөр, онно баланы бу суолу көрдөрөр. Онтуката наһаа үчүгэй, аны баланы ынырык үчүгэй олох прямо гениально диибин наар хайгыыбын таблицалары ынырыктык сот ынырык үчүгэйдик туттар, Excel-ин наһаа үчүгэйдик туттар, уонна балана кини бастаан баланы биһиги ол бу араас идеябытын баланы манык таах буккуйан хаҥардахпытына кини булана ону наһаа үчүгдүк с точки зрения клиента көрдөрөр уонна таблицалаан кээһэр бу маннык кэпсэтэ аха кэпсэтэ олорор буолтун сразу олох таблица гынан кээһэр кини ынырык үчүгэй онтуката ол баар аха аны мин булана бэйэм финансист буллаам дии кини буллаҕына ити ырытарын булана мин булан хаччыга кубулутабын Олин булана тэҥҥэ наһаа үчүгдүк үлэлиибит бирге бирге аха Дьулустан Ивановичка тугу баҕарыаҥ этэй? Ото мин бу бүгүн сарсыарда биэс чааска Бишкектен көтөн кэллим. Аха. Алмата Алмата харыттым, уонна бу Бишкекка хири көрө Казахстаҥҥа уонна Кыргызстаҥҥа. Аха, Кыргызстаҥҥа көрөммүн буллаана тугу биһи булана урук-уруккаттан хайыбыт бу Саха сиригэр буллаана консалтинг буллаана туга потолоктаах баҕайы. Аха. киһитэ аҕыйах буолан все-таки булана хайа эрэ диэки баран барыахтаах этибит. Ону Сайдыыга. сайдыыга. Ол иһин булаана сири баран көрдүм. Уонна булана Казахстан наһаа үчүгэй эбит. Олох табыгастаах эбит биэха. Ону баран тэрилтэ тэрийэн кэллим. Ага, уже ага, товарищество с ограниченной ответственностью арыйдым. Фокус про диэн. Онно аныгы сылтан дьэ олох күүскэ ону түһэниэхтээхпит. Онон Дьулустааҥҥа Фокус Прону Казахстаҥҥа үчүгэйдик тэрийэригэр баҕарыйбыт. Уже икки үлэһиттээхпит онно. Уже зарегистрированы, уже үлэлээн бардылар, уже анатах таргет бар. Инстаграм чөббайтык үлэлиир, ИВП-ны суох. Олюм балана онно ото кыдьык үлэлииргэ үчүгэй чэпчэки. Чэпчэки. Чэпчэки, аха. Онтон холобур икки сиргэ үлэлиир ыарахаттардаах буолар дии. Эн бэйэҥ көһөҕүн да Мин уруккута улахан холдиҥҥа үлэлээбитим. 12 сыл. Амурскай областка икки хаһаайыстыбалаах этибит. Хаҥаласка заводтаах этибит, Мэҥэ Хаҥаласка, Намҥа үс заводтаах этибит. Уонна буоланна бурдук хаһаайыстыбалар баар этилэр, хэттэ бурдук хаһаайыстыба. Онон буллаҕына элбэх сиргэ үлэлииргэ мин олох үөрүйэх булам. Бэлэм, аха, бэлэммин. Наоборот, булана бу сүбэбиэс киһини манна аһатар ыарахан. Аха. Ол булан анараатах бардахпытына мадык икки сиринэн наһаа үчүгдүк үлэлиэхпит диэн эрэнэбин. Хаччытын суттаан олоробун. Чэ бэрт. Дьулустан Иванович ханнык качествотын ордороҕун? Дьулустан Иванович качестволарыттан диэтэххэ, миэхэ самый туох ньуччалыы так импонирует дейін да. Импонирует туга. Киһини өйдүүрэ. Уонна дьон холобура урбаанньыттар туохтарын бэйэлэрин туох ыарырҕаталларын барытын үчүгэйдик билэр. Бу үлэлии сылдьаҥҥын эн саҥа туохха үөрэнниҥ? Так, саҥа туохха үөрэнним диэтэххэ, мин цифраларга үчүгэй баһарсар буолбутум. Чэйин эттэххэ, урут цифраны, хаччыны иин аҕарга үчүгэй билсибэтим. Эптим баһарбат этим. Урут бэйэм бухгалтердаатым, ол бухгалтер барытын биэрэн хайдах ааҕарын үчүгэй хаатын контроллаахпын даҕаны булла. Билин кэлэн барытын үчүгэй поэт баһардым. Атын дьону үөрэтэбин онно. Ол иһин үчүгэй баайдык үөрэтэллэр, баһаран биэрэллэр уонна киһи бэйэтэ үлэтигэр туттарыгар судургу таблицалары ыйан оҥорон биэрэбит. Маша, Fox Pro компанияҕа хаһааҥҥыттан үлэлиигин? Мин буоллаҕына иккис потогунан кэлбитим. Это был март 21 года. Бу үлэлии кэлэргэр ыарахаттары көрсүбүтүн да бастаан үлэлии киирэргэр? Мин буоллаҕына наоборот наһаа сөбүлээбитим. Сразу кэллэ кэлээт бастакы күнтэн боруогу атыллаан киирээт аана аһаат сразу сөбүлээбитим. Маннык үчүгэй күүстээх бай энергетика турарын энтузиазмнаах баҕайы үрдүк биһиги то биһиги бэйэбит испитигэр высокая высокая высокий эмоциональный тон диэн аттыбыт. Дьулустаан Иванович кытары үлэлиир хайдаҕай? Чэпчэки. Аха, кини уллаҕына руководитель быһыытынан элэккэй, хэп, элэккэй уонна эйэҕэс. Манык тугура манык сатамматы иинирдиир киһи уотах. Кини була именно манык приземленный баҕайтык, реальный баҕайтык наар үчүгэй четко планнары туруорар. Онна холура холура хас биирдии сотрудник наар истэр. Именно маннык просто истэр буотах олох үчүгэйдик истэр. Хамнаһын бириэмэтигэр төлүүр дуу? Аха. Мин манна үлэлии киириэхпиттэн биирдэ даҕаны биир да күн задержка буолбатах хамнаспытыгар. Аха. Онон наар постоянно икки неделя буола буолалабыт. Уонна туох диэн өссө Fox Pro туһунан этиэххин сөбүй үс тылынан? Фокус Pro туһунан кэпсииргэ һэ үс тыл тиийбэт. Һэ, онно оннук элбэх мин наһаа элбэҕи хаҥырыахпын бatu бэйэм баҕар наһаа хаҥалаах киһи буола гынаары үс тыл манна баппат. Биһиги Фокус Про туохтарга урбаанньыттарга көмөлөһөбүт сөп. Именно биһиги көмөлөһөрбүт диэн мы никогда не обещаем золотые горы. Хаһан даҕаны буолуо олох нереальное хаһан да обещайдаабаппыт. Биһиги именно маннык тугу саамай бу киһи Тугугар дэнэрий, самый киһи бу ситуациятыгар хэп, ситуациятыгар тугунан көмөлөһөхпүтүн сөбүн ырытабыт. Булаҕыт ыарыытын уонна ону оҥорон таһаарабыт. Именно ону таһаарабыт аһаманык. Холоро билигин үөрэхтэр ынырык элбэхтэр дии. Мин булаҕына постоянно көрөбүн. Тоҕо атын холоро тэрилтэлэр булаҕына кинилэр эмиэ үчүгэйдэр, кинилэр эмиэ туоххар күүстээхтэр. Но бывают такие случаи, когда они обещают золотые горы. Хэп и денежный дождь курдук. У нас такого нет. Мы вот именно работаем с реальностью, с реальным рынком, с якутским рынком. Дьулустан, билигин эн Иванов диэн фамилияны табун диэҥҥэ олорбут. Ол туох санааттан кэлбитин баһаалыста сырдат. Короче, туох бу оровны биир ясты бите олорбутум фамилиябын. Мин аҕам Иванов Иван Иванович диэн сөп. Кырдьыкты. Уйбаан уола Уйбаан диэн да. Иванов Иван Иванович диэн. Аны мин дьигинэ эмиэ Иванов Иван Иванович буохтаадым. Аҕам, короче, жестко ЗКБ буолбута, били. Били постоянно командировкалар была ди. Оны кеттааны бары жестко издевайся гыналар, күлүк гыналар. Какой ты Иванов? Ну, короче, саха келер онна Иванов Иванович. Били албыннам, баша тугары махина славить. Тумуялыгым быһылаах дииллэр. Ана хорор, били, какой ты Иванов Иван Иванович, ты скорее, скорее Назарбаев, Назарбаев, Назарбаевич диилер. Блин, жестко заговорил олин. Биин били сахалаттаабыта. Дьулустан диэн. Дьулустан диэн. Олин Иванов Дьулустан Иванович буоллаҕым дии. Онтон туох ол иһин биир били мин Москваҕа үлэһиттахпына били Иванов Дьулустан диэтэххэ Дьулустан үчүгэй били өйдүүллэр онтон Иванов диэҥҥэ той Иванов диэн хайылар. Ол иһин хадаар били Иванов диэн фамилияны били Тиһин биир били мин фамилияны өйдүүбүн, кымар хайдара туох уруккаттан баҕана барта. Сахалыы бите болар будан ордук буолар дьэ. Ол иһин уруккаттан оннуктук курдук дьыбытым, онтон туох все-таки мин баҕа санаам диэн били оҕолорум бары туох сахалыы фамилиялаах полностью, допустим, да, допустим, Табун, там Алгыс Дьулустанович холобур да, ону баҕаналаах, например. Ол иһин все-таки уларытар ханаада эбит диэн көрсө хоруммутум. Онно кэргэнин аата эмиэ сахалыы дии. Аха, кэргэним Хардаана дии. Тобун Хардаана дии. Ону идея киирбитэ, онтон сразу икки даҕата идея киирбитин кэннэ көрсө кимиэхэ эрбитим. Ааҕабар эрбитим. Онно туох диэн эттим. Сахалар уларытыахпын баарыбыт, икки вариант бар диэн. Пока Тобун, либо Долгунов диэн. Долгунов диэн тоҕо диэтэргэ мин эбээм Долгунова диэн этэ. То есть ким аҕам ийэтэ Долгунова. Дигини Долгунова изначально билеп сахалыы была Долгун диэн. Долгун диэн. Ол вариант бар этэ, либо иккис вариант Тобун диэн этэ тоох. Мин эһэм хосатов тобун диэн этэ. Тоҕо диэтэр кини билип табунчик. Сылгыны иитэр. Сылгыһыт, короче. Табунчик этэ. Бастаан табунчик, онтон уже руководитель улахан руководитель болтон били уһугар. И уже дьон киини бастаан били таптаан диэбит курдук тобун уйбаан дииллэр этэ. Ол иһин аҕам эмиэ тобун уйбаан буолбута. Онно миин бүлүүгэ бары тобун дьулустулар дигини. Ээ да? Бүлүүгэ. Там манан ахан бетте оны онок диэн аттылар. Оны семьябытыр бары тобуннар диэн билэллэр. Даже маһымыт тобун диэн атта. Ол иһин хадара хадара было логически хөп курдук. Онтон токуйдаабытым дьигине тобун диэн сахалыы бутах по дьигине нуччалыы фамилия буолар. Это фамилия буолар. Нуччалыы Нуччалыы тыл бу. Стада диир курдук. Стада. Олен хадара это дьигине сахалыы ботах диэн хаабытым онтон тугун көрбүтүм. Откуда произошло слово день? Оказывается, изначально в тюркской тыл. Табун диэн. В тюркскайтан нуччалыы кэлбит. Ну, тюркскай диэн вообще сахалыы буоллаҕа дии. Ол иһин били халарга хадара табун диэн били чугастыылаайбыт онтон Оно камбаран хадара сахалыы буоларын кына тобун диэн атаныбыт. Табун буолбакка тобун. Тобун. Тобун диэн били халарга били бар ди о ууну кытта ы аны кытта не курдук ол иһин били более сахалыы буоларын кына. Ол иһин то пока, по-моему, Россияҕа бастакы фамилия буолла. Хаам уникальный фамилия. Ол иһин уникальный фамилия. Уникальный фамилия. Уонна уларыйбат оччоҕуна да Тобун Сардаана, Тобун Дьулустаан диэн буолар. Онтон ааккар көһүөххэ оччоҕуна Джулустаан диэн да? Тоҕо? Роддомҥа били ЗАГСаҕа роддомҥа да били туох Джулустан оҥорбуттара свидетельствоҕа дж. Эмиэ оскуолаҕа дьон били наһаа билэбит этим барытыгар оскуолаҕа дьон вдмякизна хуруйрытым Дьулустан диэн. Онтон Москваҕа тиийэн баран оннук уһуруйартахпына дьон бары били Дуюлус, Дуюлус, Дуюлустан диэн аҕалара то олин короче жестко не бэбин сиир этэ. Олин все-таки дыжы болар ордук эбит диэн. Конечно, саха сиригэр олорор буоллаха мягкий знак ордук, но мин хылым хоргум диэн на Россию, на СНГ выйти уже фокус на Ол иһин ну, чтобы люди не говорили Дьулустан, Дьулустан диэн короче хазарынканы халарды. Онтон бу Табун Дьулустан Иванович диҥин да? Холобур буоллаҕына, очоох олоргун эмиэ сахалыы аттым диин да? Онно Жулустанович буолаллар да? Жулустанович буолаллар. Туох этэй аҕан оччоҕуна өйөөтө. Өйөөтө. Онтон Долгунов бол диэн ким да эппэтэ да. Ата мин аҕам дьигинэ бастаан Долгунов диэбитэ, ордук диэбитэ, тоҕо кини дьигинэ туох. Тохсус кылааска дылы Долгунов диэн фамилиялаата. Онтон тохсус кылааска ааҕатын тугунан хайаабыта Иванов. А потом через неделю ребята все-таки в тугун ордук эбит диэбитэ. Все-таки. Оччоҕуна аҕан хим биир тугун ыллаан дии, тылын ылынан. Ты иен? Ты ием за? Иен за. Ото бастаан буоллаҕына ылыммыта да иен раз. Да. Билигин өссө маннык диэн ыйытыы төрөөтөһөр. Только что туох Биһи биһи мин оннардаана ти женой дьоммутугар туох. Мы какие-то нестандартные люди были. Консалтинг нестандартный. Ну, бэх туох иуталин. Дьоном уже тохтон соһуйбаттар. Соһуйбаттар. Хим биир саҥа арыйыылары арыйа тураҕыт. Короче, уже туохха да микро соһуйбаттар. Э, чё, хорошо. Сөбүлэһэбит диэн иһэллэр да. Онтон балтын уларытыан баҕарбата да? Балтым онтон По фамилии мужа была. Э, кэргэннэн фамилията. Ол иһин уларыйбат. Оччоҕуна тобуннар аҕа устарын халайар буолаҕын дии. Инникитин. Туох булаан? Туох булаан диэн туох өттүгэр инне? Тэрилтэ өттүгэр. Өтөн ити холор тобун диэни кытта сибээстээтэххэ холор туох биһиэхэ Бүлүүгэ Табун диэн хардара эһээбит хосаата туохка бизнеска дьигинэ улахан влияниелаах этэ. Тоҕо били табун диэн элбэх диэн буоллаҕа дии. Ол иһин биһи элбэх маҕаһыыннаахпыт, элбэх үлэһиттэрдээхпит, сүүсчэ киһи, элбэх ассортименнаахпыт. Короче, Бүлүүгэ ассортимеммыт 70 тыһыынча араста бар. 70 тыһыынча. Холор, для сравнения, Хазмаркетка 35 тыһыынча дииллэр этэ. Даже Хазмаркеттар икки элбэх. Для сравнения, Москваҕа Ашан диэн продуктовая сеть, Ашан диэн бар дии, кинерге 40 тысяч. У нас даже больше. Ол иһин биһи били хадара стратегия курдук элбэх, короче, күүс маннык туох курдук элбэх үлэһит объединение курдук се. И мне кажется, туохка ме бу фокус программе эти онук сылгырык туох тем били объединять сильных предпринимателей, сильных людей, вместе делать что-то там большое, великое, Саха на Россию диэн, короче, били объединение курдук өттүгэр биһи охон били туохтаахпыт, алаах-туохтаахпыт. Оччоҕуна Россия консалтинговай тэрилтэтин маннык уже улаатыннаран да, барытын Россия предпринимателлэрин үөһээ эмиэ таһаараһан диэн буолар да стратегияҕыт. Те билиҥҥи бастакы стратегия Казахстан, потом ол кэннэ билэр Россия. Ну, Казахстаҥҥа тоҕо тоқ курдук ближе курдук менталитетина. Онно блин онно холону көрүп просто. Онтон хатаннаҕына өссө үөһээ бараҕат Онтон туох холобур онно тэрилтэ арыйдыгыт, тоо арыйдыгыт дии. Холобур Россия эмиэ ханна эрэ муннугар консалтинговай эмиэ филиал арыйыаххыт дии. Олорор сирин ханна буоларый? Атын көрсемин урут Саха сиригэр олорор дьоннор но блин уже курдук уларыдыбыт то. Ну, условно, баганаабыт тем полгода здесь, полгода в других городах, странах, например, Казахстан, Москва, Индия, курдук блин, пока такой дахпыт. А в будущем вообще хотим по всему миру. Там Америка, Европа, ну, это улахан мечтатын курдук. А так им бир сыланара сахари олохтаах что такой дахпыт. Боруобалаан көрөҕүт дии онно тиэргэ. Оттон атын сиргэ олорбут маннык опыттаах буоллаҕын дии, төнкен Москваҕа айан олорбут буолаҥҥа тутан быһаараҕыт билэҕит буоллаа дии. Саха сиригэр ханнык бириэмэ нөһөбүлүгүнүй? Сайын, кыһын, күһүн, саас? Хайын хаамырдыру. Хайыны хаамырдыраан да? Тохтааҕар дааны. Оччо хайын хынньана барбат буоллаан дии ханна дааны? Манна ордук хынньанаан да? Сайын тугу гынан хынньанаҕыный? Хайын тун айылҕа дьааһын сплав айылҕаны хамтылаан. Онтон Бүлүүгэ айан билигин арый чэпчээн турар дии. Урут наһаа ыарахан дии, били то паромнаан, тугунан туорга суол алдьархайдаах куһаҕан буолааччы. Төһө төрөөбүт дойдугар инньэнэ бараргын бараҕыный? Тын билигин тоҕо Бүлүүгэ барарбар в основном по рабочим делам барабын. Там хылга үстэ төттөөн көчө барабын. Короче, там или обучение для сотрудников, или стратегия, или у меня хөттүр. А так, аҕабын кытта, блин, раз-два года была кусту бараччыбыт. Э, бултуугун не? Кусту Куста. Атон меха дигине хыл хорук тен кус болбакка биле аҕабар чугас булаһын. Кустаһан биле. Ото кусту баран баран хаамай ханнык бириэмэни ордороҕунуй? Сарсыарда олорууду эбэтэр? Мин били күһүн эрэ дьааччыбын сөп, но күһүн били тоҕо эбит неэффективный эбит ону саас дьиэхана дыһылах. Саас быдан били туох. Сырдыырин. Эффективный быһылах. Ол иһин күһүнү хөбүлээбэтэ уна хас дьиэхана хас өсө дьэлиппин. Ато саас кус келер буоллаа дии. Элбэх үөрүнэн келер. Күһүн буоллаҕына кыстыы хаалбыт кустары Онтон кыра дьон кумир диэн баар да олох маннык бу курдук бу киһи курдук буолуом этэ мин улааттахпына диэн. Ата маннык конкретно кумир диэн слово это но Ата били кэпсээбитим не били элбэх кинигэ аччыбын диэн били просто билиҥҥи кумир буотах били улуккула олохтон там Чингис хан Тыгындар хан русскасына хейритим. Онтон онна чо кумирим хин бир туох боло били из живых людей төрпүттерим диэн били төрпүттерим туох баар дьоннор. Улахан саҥатан ете барытын оҥорон сылдьар бээлэрэ. Ол иһин хаһан да эдэрчилэр ох, хайаан да дьулус маны оҥор, маны оҥор, маны оҥор, маны мөҕө мөҕө хайачылар ох. Просто бээлэрэ Тупо жестко үлэлииллэр да, ону киһи көрөн туран хадах да мээнэ ыппат ол иһин эмиэ просто кинилэр кытта эмиэ баран үлэлиигин диэбит курдук се. Төрөппүт холобуругар улааппыккын оччоҕуна диэ. Кинилэр бile хаһан итээччилэр ол. Маннык кыныма, маннык кын сыыһа халта диэн просто оҥороллор, үтүктээтээн курдук короче оннук этэ. Вот онтон оннук оту били оҕо онтон били студенный дьон уже туох хайыр этим. Били улахан урбаанньыктары мирового уровня били хайыр этим и изучайдыр этим ити Стив Джобс историятын там Ричард Брэнсон онук онук короче ол уже миэхэ туох курдук холор бастаан төрөппүттэрим урбаанньыктар кумир курдук потом билигин улахан таһымнаах урбаанньыктар оҥостубут кумир курдук. Эн аан бастакы маннык элбэх аудитория тахсыбыт күҥҥүн ханыыгын? Мин баарын кэпсээбитим да да били кэлээдиирим дии. А кэпсээбитин кэлэҕэйдиирин диэн аха. Короче то бастаан а короче мин бастаан били консультациялан хаалатаҕым дии. Жестко кэлээдиир буоламмын били жестко винихили кэпсэтэр этим. Онтон сойбутум аҕай били что Оказывается, сатаан кэпсэтэр эппин диэн дьону кытары. Тыл булсар эбиккин диэн. Хин тыл булсан өр кэпсэтэр эппин диэн. Та урут тох буола били. Бэйэм бэйэбэр сылдьабын, биирдэ с друзьями аймахтарым кэпсэтэбин биирдэммит. Но маннык жестко кэпсэтэһэн диэн хоҕото урут. Ону бэйэбиттэн соһуйбутум били кэпсиэхпин эбэбит диэн. Онтон кам баран хин биир мне было сложно били дьоннору направляйдырга, управляйдырга, короче, это бэйэтэ туспанаабыт буоллаҕа дии. То есть дьигинэ маннык биир час консультациялаан баран Ол кэннэ ол киһи ыйы быһа жестко хөпкө өйдөөн үлэлиэхтээх. Ол уровень влияния ынырык жестко буолуохтаах. Ол өттүгэр миэхэ жестко мөлтөх этэ. Ол иһин били бастаан я нашел наставника, эти Лина Дмитриевна Жиркова. Кини миэхэ как наставник били консультировала. Манык, манык, манык саҥар диэн. А потом уже постепенно кини Бирге халапы, то есть мы одних и тех же клиентов консультировали, а потом вообще стали партнерами. Билим бу фокус проблемы иккини Кини бини улахан жизненный опыттаах, оны били хайдах дьону халайарга, кэпсэтэргэ хайыр этэ. Вот, оны кынан, короче, бастан наставник тырыгар, короче, то, тахин уже консультациялатагам дии, оны били уже выступайдыхтаах, оны тутуох диэн Короче, мин обучение ытых марыгын диибин, Че где-то через 3 месяца диэн была. Лина, хох, через 3 недели оҥор диир. Она, хох, хох, мен тут времени надо. Она, хох, через 3 недели диир. Она, да, да, короче, то, очо, отон, ону бен нефна, отон билигин, короче, бастаан эйэхэ нужно делать маленькие в семинары диэбитэ. Уже аныгыс күнделе в семинар оҥор диир. Хох, миэхэ Ону прям, короче, консультация олорон, короче, хайыр была, И потом хаябыта. Это все-таки хэп диэбитим, онтон харазы, короче, билигин семинарын рекламный тугун оҥор, текст оҥор диэбитэ. Оҥордум, онтон харазы телефон ылан баран, короче, уһулбута. Хаҥар диэбитэ. Ону, короче, хаҥардан хайан, короче, как наставник, короче, она направляла. Она понимала, что химбир сначала нужно быстро набрать аудиторию, потом кинерге предлагать клиентов uh-huh. Он когда, короче, учеватык бир иһигэр спокойно набрали курс. Оно бастаан выступайдарга ушаны кырахнете, бастаан бес киһиэхэ финихле кэпсиир Онтон уон киһи, 15, онно улаатаатан блин уже Хаамай элбэх аудитория хасты? Сүүс да хасты киһи баата би. Тон вживую онлайнга 500 киһи. Олор олор Ото ти били ырыы бириэмэтигэр оннук онлайн үлэҕит ордук хөргүйбүтэ буолуо дии. Онно дьэ хамсаныы бөҕө буолбута буолуо да. Биир эмит ыарахан баҕайы маннык проблемалаах киһи кэлэн тирэх булбутун кэпсиэн дуо? Отон именно пандемия дии. То пандемия ана элбэх пай тэрилтэ баша булалбыта. Жестко то ыарахан ситуация этэ. Элбэх пай тэрилтэ билигин сылдьаллар каммарын атылары түһэ Ол иһин ыарахан ситуациялар этэ, ону биһи били хөпкө направляйдан хайаан били хайаабыт. Пандемия хана били дьон торговый центрга жауап буолаады. Ол иһин били онлайнга, инстаграмга түргэнник көйөхүт надо диэн. Ол иһин те, кто быстро это поняли, усилили рекламу в Инстаграме, например, да, запрещенную в России. Онно жестко лапыта. Балтара, ики үстегіл, даже уонча төгүл лапыттара. Именно оны хөпкө туһана. Туһананнар. Ол иһин били хин бир ханнык бар кризисный ситуация били кимиэхэ спад буолар, кимиэхэ үчүгэй хөпкө туһан улаатан сөп. Ол иһин ким бир били маннык туохка ситуация диэххэ наада. Кимиэхэ түстэҕинэ, неважно спецоперация дуу, там мобилизация туохтой, хин бир ханнары түһүү былааны ханнары оннор улатыы болар. Ол били возможно видео ханат. Оччоҕуна онно эмиэ баланс бар буолуон наада буоллаа дии өйдүүргэ. Холобур билиҥҥи ситуацияҕа холобур киһи хаһан баҕарар аһыырын сөбүлүүр. Общепит өттүгэр охтон эрэллэр дии эдэр оҕолор. Мин көрдөхпүнэ билигин доставка диэн ордук саҥаттан саҥа арылла турар. Ити итиннэ хардыы сөп тыл сыһа дуу били кофе гин атылааччылар билигин наһаа элбэхтэр дии ити кофе машиналар тохтор. Итини арыйан көрөбүт тыгыратык сэгэтиэххэ. Отон доставка биир өттүгэр икки сыллааҕыта объем рынка Саха Дьокуускайга 200 миллион билигин 300 миллион буолар. Хаччы бэх просто аһара жесткая конкуренция. Олен билигин обживайдерге даже ырахан баайы. Это, конечно, можно, просто эффективно ли надо. Ото оннонно өссө билигин санкциялар мэһэйдээннэр баҕар били оборудование ген тыына түрдээбитэ буолуо дии. Итиннэ хагалыырга ыарахан буолар буолуо да. Доставка өттүгэр, если наһаа били в Додо пицца буолбакка кросс буоллаха дигине даже там даже через бегун күүстүн чай болар дигине. Там не так много расходов. Просто конкуренция жесткая. Очень жесткая, чөйдүк били сервис клиентура үлэх надо. Онтон бу улуустарга олорор тэрилтэлэргэ төһө көмөлөһөҕүтүй? Холобур, бу билин бүгүн куораты ордук маннык премьер көрдөрдүн дии холобур. Онно улуустар буоллаҕына биһиги улуустарбыт ча 34 улуустаахпыт. Ол хас биирдии улууска хорох улууска 14 эрэ тыһыынча киһи олорор, хорох улууска 5 эрэ тыһыынча киһи олорор. Эйиэхэ тыаттан кэлэннэр урбаанньыктар сүбэ алаллар дуо? Биһиэхэ почти хүрбэччэ быраһын улуустара дьаллар. Вообще ыраах улуустартан Томпоттон, ханнык эрэ Анабар, куш ыраахтартан Хоту улуустартан кэлэннэр үөрэнэн. Бу аспыт нэдиэлэҕэ Өймөкөөнтөн, эбиэнэ бытантайытан сүрбүй кэлбиттэр олохтор онлайн хайылар. Туох, короче, оннук хайылар, онно туох. Биһи бастаан хаалырбытыгар тоҕо вообще уустарга таһалап. Тоҕо мин опытым бути билигэ буоллаҕа дии. Ол иһин Бэстээхий Руслан Федотов, Сунтаарга Татыйна диэн ити улахан тэрилтэ бар. Күбэччи маһаннаахтар. Чурапчыга ити Марчанского потребушествование бар. Ол улуустарга тыллыыр Оны улуустарга нюанса диэн тугу диэтэххэ, просто хаччы в разы меньше. Просто холор манна 300 тыһыынча киһи олорбо, анара 15 тыһыынча, например, да, то есть сүүрбэччэ төгүл Оннукка ол иһин не все бизнес-идеи там срабатывают, например, Ну, те же доставка суши пицца, да? Манна объем рынка 300 миллион, ыйга эргиэр, конкуренция жесткая, онтон улууска хас этэй 6 миллион курдук эргиэр улуустарга. То есть 300 миллион 6 миллион курдук диэхэ камбаран улууска биһи көрөрбүтүнэн ну, среди наших клиентов спокойно 2 миллион выручка оҥорокко хөп ыйга. Хөпкө тайанар 2 миллион выручка чисто прибыльно где-то 300-500 буолуон сөп. Улууска куһана диэн они не могут зарабатывать как в Додо пицца маны хүбүччүмүлү. Там максимум 2 например, да? Можно. Но плюс в том, что нету такой жесткой конкуренции, как в Якутске. Ол иһин били үчүгэйдик оҥордоххуна, качественно хаатаххына уже стабильный бэтэллиэн сөп. Үс төрт доставка им бар ол диэн Обычно обычно буолар. Ол иһин спокойно Ол иһин там Үчүгэй гынахына более спокойно үлүгүн. Манна постоянно жесткая конкуренция, там, ой, жесткая. Стресста да, стресста да. Тугун этот выручкан түһэр тотаххар стабильная хоқ буоллаа дии. Онтон ол эн эттин дьити биир тэрилтэттэн салайааччыны үөрэтиэхпин сөп, онно хүрбэ туох үлэһиттээх буоллааны икки киһини үөрэтиэхпин сөп диэн да. Онтон инникитин маннык били услугаҕа үлэлииргэ холобур продавецтар да буоллун, кассирдар да буоллун, ити консультаннар да буоллун да, олору игин үөрэтэр үөрэх игин арыйаҕын дуу, оннук. Вот биһи туох биһиэхэ, как сказать, у нас сопровождение было. У нас, у нас даже не обучение, как сказать. Сопровождение, когда мы берем компанию, он каждую неделю их сопровождаем. То есть мы сначала холобур уонча үлэһиттээх тэрилтэ кэллэҕинэ онтон сүүрбэ бараһын кэлэр, икки руководитель кэлэр. Кинилэри обучаем, как это системно контролировать, как управлять тем. Потом, когда они поняли, как управлять, кинилэргэ уже обучаем, как обучать. Потом они уже сами делают обучение тренинги для сотрудников. Сами делают еженедельно планерки, собрания, как объяснять там, ну, что говорить клиенту, как сервис понимать и так далее. Потом хороҕор өссө ыҥырааччылар провести для них внутренний тренинг. Оннук кэмэ били хорохтор ыйа ыҥырааччылар деген. Оннук кэмэ для для сотрудников. Оттоонно тугун хайдаҕый били рамкан холобур атын ыраах улуустарга эн бараҕын ду? Онно ыҥырдахтар. Ыраах улуустарга Бу билигин көрөөччүлэрбит баҕар наадыйан олорор буолуохтарын сөп. Ыраах улуустарга хороҕор барааччыбыт. Где-то раз в месяц ыҥырааччылар. Оннукка оттон либо улахан тэрилтэлэрин ыҥырааччылар, либо кыра тэрилтэлэр улахтан билитохтарын ыҥырааччы администрация ыҥырар. Раз где-то хүббэччэ бихончен тэрилтэҕэ тоҕоҥорооччубут, обучение тренинг оҥорооччубут. Ньурбаҕа, например, ити Ньурбаҕа жестко хайдалаах эбит ити поддержка предпринимательства өттүгэр. Аспыкка бихонче тэрилтэҕэ ити ыҥырбыттара үс күннээх туох оҥорбут, обучение тренинг оҥорбут. Онтон бэйэн үлэһиттэргин үөрэтэҕин? А, жестко үөрэтэр, даже слишком много үөрэтэр пора. Аһара да үөрэтэр пора, даже пора. Каждую неделю постоянно обучение у нас. Үөрэтэҕит Онтон бу салайыы өттүгэр ыарахаттары көрсүбүтүн дуу? Элбэх по-русски. Тын биир эмит олох маннык алҕас түгэни ханаан астаха мүччүргэннээх түгэн диэбит курдук буолан. Халыы өттүгэр отон халыы диэн били дьону кытары буолла. Дьону кытары Ол иһин били хороҕор изначально сыыһа өйдөспөккө сыыһа кии кэлэн хаалан сөп. Оно просто туох когда төхкө Дьигинэ нету нету плохих людей диэн короче понятие бар. Просто есть люди с разными целями. Холор ким эрэ кэлэр биир хыллаах, атын киһи кэлэр атын хыллаах. Оны дьигинэ хыллары майгыннаһар буоллаҕына, ол коллективка ону күскүлээн киирэн баралар. Хыллара раз-раз буолан иһин биир хаһан эбит через день, месяц, год иһин биир арахсаҕын диэн. Ол иһин били изначально ол хылбыт сөпсөһөр дуохтан билейдиэх надо. Ол иһин биһи билигин в основном ол түмле хаятыбыт. Но хороҕор мы понимаем, что цели расходятся, но ставим сразу, блин, границы. Где-то поработаем месяц, либо один год, а потом уже бэйэҥ баһараш делаешь. Ол төрөлбэх сыхалтылааччы. То блин уже он тугутая тарганер. Ол иһин били просто изначально нужно когда находите сотрудников, ыйытаат, эн сыалың хоругуй тугу диэн. Үчүгэй этэллэр аһаҕастык. Аттарай мин эттим, мин эйиэхэ кэлэн олоробун. Эн сыалын соругун тугуй диэтэхтэрин мин холобур хаччы өлөрөөрү кэллим диэтэхпинэ ылаҕын дуо? Хаччы өлөрөөрү кэллэ, если они много продают внутри коллектива, тогда хамнастара процент продаж плана үрдүүр Уже, но здесь хыл хоруктен тоҕус, как сказать, внутренний хорук то есть не просто там зарплата, а дьиҥэ хылыр хоруга. Холор биһити с Линой Дмитриевной сейчас как бизнес-партнер лидер была пути. Биһи будущий хылбыт жестко хөпсөһөр. Кикинеме урутуркаттан, кинеме ырка ырфумуша. Эме жестко Эме экономиканы хадара билхенер хмарым байхалла хоруктах. Конечно, биһи вообще раз дьоммут. Хаспытынан даҕаны көрүүгүтүнэн көрүүгүтүнэн баша тыммыт Жестко хрор этиһиби хайда. Но будущий хылбыт сорукпут биир. Ол иһин биһиги били бизнес-партнерство түгэр сылая били все все эффективнее эффективнее буолан тахсар. Онтон хорор дьоннор били изначально кажется, что похоже, например, аймахтар, там, товарыстар, но будущее баштатын булар. Ол иһин оннук партнерство били хайан халалар. Биир кыһыл үлэлииллэр үчүгэй зарабатывают определенный уровень, потом ким эрэ маннык барабын диир, маннык барабын ол ыһыллан хаалар. Ол иһин партнерство изначально нужно понять, ну, какие цели. Чем глубже уровень партнерства, тем больше это бизнес-партнерство, партнерство там жен, ну, жена муж эми партнерство была, нужно понять цель. А, конечно, если били үлэһит буоллаҕына, на обычной позиции просто хотя бы приблизительно идёх надо, бикини халзору. Дьулустаан, бу кэпсэтиибит иннинэ суруйбут суруккун ааҕаҕын? Аха, бу баҕар хорохтор өйдүөхтэрэ, бу урбаанньыттар өйдүөхтэрэ. Маржа равно сила народа диэн. Маны өйдөттөххө туох Ибарын эппитим дии били холобур есть экономика били бастаан сырье добывайдылар. Ол онно эбэллэр онно били производство оҥороллор. Допустим, ити бастаан зерно добыли сырье, допустим, да, онно били определенный маржалах. Потом ол зерноттан сделали печенье. Онно били маржата элбэх оҕус добавленной стоимости аттылар. Потом ол ол кэннэ маҕаһыыҥҥа тыллар эмиэ маржа бэллэр, как наценка диэн аттылар да. И оннук бар онтон хорохтор өссө маҕаһыҥҥа маҕаһыынтан баранар били рестораҥҥа тыллар. Допустим, ол иһин маржа били элбэҕэ элбээн Онон били если народ население элбэх маржаны оҥорор буоллаҕына кини күүстээх буолар диэн. Холобур эти Америка, Европа, Кытай тоҕо хайдылаахтары кинилэр они очень много добычи сырья делают, очень много производства делают, очень много сильных, хороших торговых организаций, общепит, ресторан и так далее. У нас, к сожалению, Саха Россияға добыча сырья үчүгэй. Производство это оннук мөлтөх. Чо торговля өттүгэр более-менее, услуга өттүгэр более-менее. Ол иһин биһи төһөнөн били маржаны элбэтэбити местный бизнес хайыннаҕына төһөнөн күүстээх буолабыт диэн короче биһи били туохтаахпыт. Онно бутугу били урбаанньыктарга, нэһилиэнньэҕэ бутугу өдөтө хатыкпыт. Биһи төһөнөн элбэҕи оҥоробут, төһөнөн күстээх дьон буолабыт диэн. Ол өттүгэр ити бу слоган диэххэ. Бу этиигин биһиги бэчээттээн таһаарыахпыт, онно футболкабытын эйиэхэ тиэрдиэхпит. Биир футболкабытын көрөөччүлэрбитигэр оонньотуохпут. Дьулустаан, дьэ, кэпсэтиин иһин махтал. Биһиги тылбытын ылынаҥҥын ыҥыран, бу тэрилтэҕин көрдөрөн, да, кэпсээн-ипсээн бу хас биирдии көрөөччүгэ көрөөччү бэйэтигэр тугу эрэ ылыммыта буолуо дии саныыбын. Онон ыҥырыыбын ылынан кэпсэппиккэр махтанабын. Баҕарабын тус олоххор дьолу-соргуну, доруобуйаны бу онно доруобуйа баар буоллаҕына туох барыта баар буолуо, үлэ көстүөр гуйуо дии саныыбын. Онно быһаармыт, туруоруммут сылгытын толорон Россия курдук улахан норуоту норуокка тахсаргытыгар баҕарабын. Өссө то Россияны нөҥүөлээн өссө сынга таҕыстаххытына наһаа үчүгэй буолуоҕа. Саха сирин тэрилтэтэ үлэлии сылдьарыттан биһиги бары үөрүөхпүт диэн эрэнэбин. Махтанабын ыҥырыыбын ылыммыккар. Күндү көрөөччүлэр, Олох эргиирэ канал үлэтин түмүктүүр. Биһигини тэһийэн истибиккитигэр махтанабыт уонна көрсүөххэ диэри.